Ким Чен Ын вада, и чӀогӀа, и цхьа чохь ма вари, муваххьид бохуш, вайн такфирш деш берш бацара, хӀокхеран, белхалой. Цкъа ладогӀа вай, ладогӀа, иш йо, ладогӀа, последний йона цкъа. ХӀара кхидӀа долуш волу дахар. Сийсара оцу цхьа группи чохьа, кху цӀехьа йолуш йолу тхайн группи чохьа, со чуваьллачу хенахьа, цхьа накъост чуваьлла, муваххьид аьлла, суна мила ву ца хаьа. Ша цӀера ву бахара, цунах цӀера вац иза. Цо боху, эзар мунепакъ вовшах тоьхча, хьо санна дуьйгӀна боьха хир ма вац и боху. Кхин цхьаммо боху, соьга дукха йохкира и сообщенеш, Ким Чен Ын вуй, иза ялсамане гӀур ву аьлча теша, но са хьал дакъаздаьлла хьал долуш, Ким Чен Ын сол а гӀоле хета шена боху. Окху Нохчийчохь мел волуш волуш волу кхечо боху соьга. Окху Нохчийчохь мел волуш волу белхало, Ӏедал белхало, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь мел верг вовшах тоьхча, паччахьан тӀера вахь цаьрга оццул цабезам ма бац. Шен а, шена бевзачеран а, соьга цхьаьнгге болу цабезам ма бац, цаьрга массаьрга а. Кхечо боху, окху Россин пачхьалкхехь мел волуш волу, Делах ца тешаш волу саг хьалагулвича, церан боьхалла, церан са ас кегош йолуш долу хӀуманца дуьстича, оккхала а хӀума доцуш, оццул чӀогӀа дуьйгӀна къоршаме ву боху цо. Кхечо боху, окху дуьненна тӀехь, окху дуьненна тӀехь мел йолуш йолу боьхалла вовшах тоьхча, тӀаккха а дуьйгӀна ахь кегош йолуш йолу харцонца нисъялур ма яцара иза, боху кхечара. Оцу цӀена арахьа берш бу, уьш бу и къамел соьга деш берш, окху шерашкахь со цӀа веанчу дуьйна долу хӀума ду иза. Юха кхечо хӀун боху, везан Дела? Кхин цхьаммо боху, нагахь санна и Даджал хӀинца на данный момент веана аьлла хезча, со ву аьлла дагадогӀур дара шайна боху, и Даджал вац иза, оццул дуьйгӀна аса лелош йолуш йолу шалхо, мунепакъалла, харцо дукха йоккха йолуш. Кхетий шу, со ма-дарра дуьйцу, цхьа а аьшпаш тӀедеттар доцуш, и къамелаш динчарна шайна дагадогӀу хир ду-кх, шаьш уьш соьга дина, ас дийцарган цхьа кӀезиг бен хӀума дац, кхин дукха ду уьш. И шадерг хӀун ду хаьий шуна, хьоме вежарий, йижарий? Со аренца волчу хенахьа, со жима волуш дуьйна дӀа, цхьана некъа тӀехь хьалакхиъна со, оцу аренца волчу хенахь, аса окху цӀа мохь беттачу хенахьа, окху цӀа мохь беттачу хенахь, окху цӀерачара соьга цкъа а ца аьлла долу хӀума ду аша соьга бохуш дерг, дуй иза? Цкъа а ца аьлларг. Кху цӀе Короче, атеисташал боьха и сийсара, и маршо, и хӀокхеран яц шинга, йоккха стаг бохучун канал чохь паргӀат туьйнчу тера ду-кх хӀара воккха стаг дац, это шай-шай. Атеисташал боьха стаг ву баха. О, шайн ву ала ваьхьар воцчу кхо, муьлхха некъ аьлча бех бийр болуш ма бай кхо, муьлхха некъ аьлча бех бийр болуш, цхьанне некъ цӀан бийр болуш ма кхо, бех муьлххачу тӀе аьлча бай. Муваххьид даго, небра, муваххьид даго, уьш. ХӀа? И белло. И цхьа чохь вай мичахь ву хьоьжуш, къаьда деза бохуш, цхьа вара кхин цхьа канал чохь, дагадогӀу, муваххьид бохуш, цӀера юккъе йолуш дацара. Цара цхьаьна сийсара шайн канал чохь вахийтинчу тера ду-кх хӀара. И цхьа запись яра кху чохь, и муваххьид шалхо мичахь ду хьоьжуш, къаьда дан деза бохуш, цхьа призывать деш ву-кх, муваххьид бохуш. И цӀа вахале сан цаьрца массаьрца встречаться дина цӀа вахана ву. Турцехь волу коренной зудбий, муваххьидаш, ша берш вовшах кхетта царна. Короче, цхьамма эмир признать ца вича, обидеться дина, дӀа цӀа вахана ву. И Белгородехь и цхьа юкъа далахь, и цхьа плотина, цхьа дамба йохийна, и Белгород полностью эвакуаци еш ю бохуш, хезий шуна ма? Хьан иза хӀума дац пока. Дуьйцуш дам ду шуна. Цара хӀинца эцу Китайно, Индино отказаться дина бохуш дуьйцуш ду цара нефть. Вот оцо уровнера ю царна законно. И нефть дуй кхара дуьллуш долу, и сацадичахьана рубильник чу кхетар ю кхунна Россия. Ма-аллара, и-м цара дахь, нефть хӀокхеран скважинаш дӀакъовла йиш яц, представьте, дов ма доцуш. Бесплатно доьхкина а дохка дезаш хир бу кхуьш, хӀунда аьлча уьш дӀакъовлийла яц. Мел йолу процесс, тӀаккха дӀакъовлча беллой бу, тӀехь, представьте, сколько народу, цхьа болх беш дукха адам ма ду, сотни тысяч, миллионаш бу ала мега. Вот эти люди останутся без работы. ТӀаккха адам реза хир дац. Тахана иштта цхьа кхечархьама цхьа нах баьхна, шен нефтяник болх беш верг. Полицейский реза хир ву царна тӀом бодах, ша ца вигчахьана. Ну, эс тӀем полицейский ша вига, аьхка реза хир вац. Вот иштта тӀедогӀуш ду кхара. Дала мукъ лахь, отказаться дийр дац те цара. Ну, цигахь хӀун дара, Китай яра, Инди, там, через какое-то время аьлла ладуьйгӀира аса. Сразу ца до цара. Инди, ну, Китай, ну, отказаться дина аьлла язъеш ю, ветеран. Ду, ну, сразу церий дуьйла яц цигахь, полгода дара, мел дара, они тоже сразу тахана, они, им какое-то время они сказали, надо, хӀунда аьлча контракт хӀумаш тахана раз аьлла дӀахадо, церий мел йолу процесс сацаваьлла ма дац, хӀокхеран хьадогӀуш ду, цунна тӀехь завязан. Через 6 месяцев вступить дийр долуш ду. Через 6 месяцев аьлла, иштта цхьа хӀума дара, хӀунда аьлча за это время они должны кхечаьрца договариваться дан деза, вукхерий хӀокхеран кечам бай, переориентация еза вукхеран, аьтта ма дац и. Они попросили время какое-то, иштта дара-кх ас ладоьгӀча. А по Белгороду боху, ас ла ца дуьйру дац, и муьлх-муьлх канал ес, ла ца тахана, вообще чувелла вац тахана, садоӀуш. Ну, и цхьа серьёзный каналаш хьажа со, и Белгород цхьа зацепи эцунка ас уже внимание не обратил, и цхьа йолу каналаш яц, церан цхьа и громкий, и иш хуьлу церан заголовкаш, а так дукха громкий йолчу ас и, а ладогӀалвелла, цхьа кӀур хуьлу, иштта цхьа ла ца дуьйру ас, я и заголовкан гира суна, но ла ца дуьйру ас. Че, Путинца динарг Ӏовдалам ду, представьте, Европа отказывается от газа, ну, Венгрия, Словакия, иштта. А вукхара цхьа жима оьцуш, представьте, меллиг хӀокхарна завязанный яра, кхара динарг. Столько денег зарабатывали газ. Нефть тӀехь валича. Тянули войну. Ну, это похуже Первой мировой будет сейчас. Бан хезаш цунна. Хорошо, хорошо. Хезаш яра хьуна. Бехк ма баьккхира, аса зависнуть. Технологический жин дац. Тера ду, тера ду. क्या आपने कभी सोचा है कि मुसलमानों का अल्लाह कैसा दिखाई देता है? कुरान की सूरह 5 वर्स 64 के मुताबिक अल्लाह के दो हाथ हैं। सही मुस्लिम की हदीस 1827 के मुताबिक अल्लाह के दोनों हाथ दाएं तरफ हैं। कुरान की सूरह 68 वर्स 42 के मुताबिक अल्लाह की एक शिन है। अल्लाह के दो पाँव हैं। अल्लाह की आंखें भी हैं, कुरान की सूरह 52 वर्स 48 के मुताबिक। कुरान की सूरह 42 वर्स 11 के मुताबिक अल्लाह के जैसा कोई भी नहीं है। तो आइए इसको देखते हैं कि मुसलमानों का अल्लाह कैसा दिखाई देता है। Oh Allah, the Almighty, Allahu Allah. Imagine, inshallah, please. Me, Allahu. У него обе руки правые. Это примерно иштта ца нисло. Да, согласно описаниям, цундела фотопортрет. Иштта ду. Ибраим, вопрос. Как лучше всего избавиться от документов, содержащих басмалу, аяты Корана или имя посланника, которые больше не нужны? Отправить коренными зубами, например, в пустыню. А, аса от тебя ца боху, аса по-исламски боху. По-исламски. ХӀума избавиться дан йиш яц. Только по-чеченски решительно можно вот взять. Ала, короче, даг гула дин, соьца мел ца догӀуш даг, в пустыню, поглубже, там, в коренные, надо. Ответ дуй. Вала балбалаю, лучший способ избавить этих — сжечь их или замочить в воде, затем закопать, чтобы они разложились в земле. Их также можно уничтожить с помощью шредера. Усман бин Аффан, радияллаху анхум, сказал, приказал сжигать или разрывать страницы Корана. Это было сделано после того, как он сделал копии масахиф с полного содержания Корана на с полного содержания Корана. Некоторые праведные предки, включая Урву ибн Зубайра и Тауса, сообщают, что любые записи, содержащие имя Аллаха или аяты Корана, следует сжигать. И Иблис знает лучше. Это почему Иблис знает? Короче, ца хаьа, сжечь. Сжечь дичи, та, иштта обезьянаш санна ирах кхийсалуш. Иштта нормально. Сжечь дичи, хӀу дичи, хӀоранна шена ду-кх. Обезьянничи ца дар, и дар коьртаг. Ибрахим, хӀара фатва ду, дин, на примере того, как Усман ибн Аффан сжигал, и цо хьагулдеш хенахь, и шадерг вовшах тухуш хенахь, он же все остальные оригиналы приказал сжечь. Эцунна тӀе а тевжина, иштта дин фатва ду и оригинальный, ас сайгара яздина дац и. Ну, цхьацца хӀума хийцина ас кхузахь, и начало, и конец ду. А вуьшта шадерг ша ма дарра в оригинале. Так что, тӀаккха вукху шимма, и Урва ибн Зубайра, и Тауса, царна тӀе тевжина тоже. Следует сжигать, аьлла. Суьйре дика хуьлда массеран, марша могуш дойла. ХӀун обсуждать деш ду шу, Ибрахим? Марша волу, Люцифер. Как раз Люцифер ша лаьцна иштта. Ибрахим, и Белгорода, и дамба пробить дина, Белгород эвакуировать яра, ша пал хезий хьуна? ХӀа, окопашах, каналашах лабахь. Къаьда ду и войскаш юкъадахана оцу хенахь, къаьда ду-кх цара хьагойтуш. И шайга хьахийца цхьа, и карти тӀе хьаьжча, чӀогӀа гӀуллакх тиша хир долуш ду хьуна церан. И ша болу поле тӀехь Ӏохкуш болу гӀазкхий дац, цхьа къайлавур бу-кх хӀинца. ГӀазкхий уьш шаьвиг. К сожалению, украинцам не повезло. Сейчас это линия затянется на мою думку. Короче. Да, гена ву ду. Дел дика хуур ду хӀара гӀуллакх, но и путан мел ду, и очаг хила езар ю-кх. Не мусульман. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, принимал. Не то, что он в Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его иджар делал, он сказал: «Вот этот человек под моей защитой, попробуй, кто-то тронет. Со мной дело будет». Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда мушрики предлагали свою помощь, чтобы ради трофеев, он сказал: «Нам не нужна помощь от мушриков». Когда мы Короче, хьайн иштта де доцучу хенахь, де оьшучу хенахь, массарна а хьеставала веза хьо оцу кхетаме. Хьайн де хиллачул тӀаьхьа Массе хьайн луъург лелор ду ахь, иштта дац. Цхьа нах ца хеташ. Чохь хаза кхетам бу. Ом Ибн Маймун, марша вогӀа, хӀун догӀу дуьненан йиъ маьӀӀехь, дехьа, сехьа, хӀун дуьйцу Къуръано, хӀун боху? Я узнала, что мой брат мне не родной брат, что он приёмный. В семье об этом знаю только я. Наши родители скрыли эту тайну. Что делать мне? Тебе харам с этим братом уединяться. Кроме как, если он выпил молоко твоей матери, пока ему не исполнилось 2 года, тогда он ваш молочный брат, тогда можно с ним уединяться. Но он не входит в число. ХӀара дин бунчуьра эр ма яьлла, пока не исполнилось 2 года. Полностью хьадис песен ма дагӀа текху. Число этих наследников, хоть даже молочный брат. А если не молочный брат, тебе с ним не молочный брат, ты можешь за него замуж выйти. Представьте. И ты, уединяться с ним тебе является харамом, он для тебя чужой человек. Из-за этого, родители, не скрывайте такие вещи. Это ислам, это запрещено. И это тоже, если так уже есть, должна сказать и ему, и родителям. Кроме как, если ты скажешь, тебя убьют, я не знаю, или что с тобой делать, тогда старайся не уединяться. И тебе харам перед ним открыто ходить без платка, коротких рукавах. Валлаху а'лам. Гапо полностью дӀахийци. Если он не пил до 2 лет молоко, баху, мича делать якун. Хаджи-Мурат повесть чо. Хаджи-Мурат брат ва, цо Патимати, короче, грудь вакха, короче, брат хилла. ХӀара хӀинца кхузахь герз охколала, хӀара резко гӀиллакх хьадеана суьйличунна. ХӀара ас яйтина хьуна Костецкий, хакершах лаьцна вопрос. И хиъний хьуна, хакершах лаьцна вопрос ду. Иза решать деш ду кхо, дуй? Ду, ду, дӀаяйтина хьуна. У меня появилась цель стать хакером, чтобы обанкротить государства, такие как США, Израиль и все страны, которые против мусульман, чтобы на эти деньги приобрести оружие, бомбы, построить мечети и отдать нуждающим. Правильно ли это? Если получится, правильно. Даже тебя Герой России дадут. Оружие, кафиры войчу, банки, он надо войчу, Израиль войчу, Асан, тормоз кхет, герой войчу, его дайгъетир цо дальше. Дера юха маркетплейс картех лаьцна цхьана вопрос ду-кх цо решать деш. Даже до хӀума эцча дац, и комментарий, отзыв ца яздеш, баркалла, Дела реза хуьлда, сан зударий сурт хилча, хьалха язде меги боху вопрос, сан дукха решать деш. Отзыв. И молла ца хилча дац, цхьа ког дӀаясия, баккха хуур доцу нах бац. И молочный ву, и цуьнан брат ву, муха хиъна те вукхунна дац, и как она узнала? И молочный вала, уединяться да мега хуже, меги. Меня зовут Цхьаммо ешна ши. Суфьян передал хадис на основе той же цепочки передатчиков и слова следующие. Женщина, которая ранее была замужем, саиба, имеет больше прав на свою персону, чем её опекун. Её отец девственницы должен спросить её согласия, а её согласием является её молочный. Иногда он говорил: её молчание — это её подтверждение. Ну, гӀазкхийн маттахь дош ду разум бохуш. Разум. А нохчийн маттахь даьккхича перевод яц, даьккхича. ТӀаккха вайна моьттуш хир ду, иза-м цигахь хила а хилла дӀадер ду. ХӀан-хӀа, уьш вай мукъабита арабевлла нах бац. Уьш шайн зулам Росси йоха а еш, Росси йохийначул тӀаьхьа эггара хьалха хӀокху Нохчийчоьнахь шайн луъург дан арабевлла Делан мостагӀий бу уьш. Цундела цу меттехь къахьоьгуш болуш болу вай вежарий, и къонахий цхьа а шеко а йоцуш, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш а бу, Делера салават-салам-маршалла хуьлда Делан элчанна сийлахь хилла болуш болу некъ бу, Делан гергарчу нехан сийлахь хилла болуш болу некъ бу, цигахь къахьоьгуш волуш волу саг Делан дош лакхадаккхарна дуьхьа къахьоьгуш ву, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сий лардеш къахьоьгуш ву, Делан гергарчу нехан некъ ларбеш къахьоьгуш ву, вай дай хаза хилла долуш долу гӀиллакх, Ӏадат лардеш къахьоьгуш ву. Иштта дин, Ибрахим. Хьажал, цо боху. БидӀат. Дай Бог вам всем. Нас Гостомеля сюда перевели, чтобы мы... Мы золотые, мы счастья вам, счастья. И у нас теперь в городе появятся чеченцы маленькие. Красава. Только этот, контакты наши передайте. Ибрахим, хьан Дела да, жима сабар туха. Короче, бидӀат олу цара. БидӀат, вай, хӀун ю хаьа вайн, нохчийн къоман и буьйхалла ю. Самый из анальная система, кишечная система, они взяли сегодня бидӀат дуй, хӀара дуй, важа дуй, и اللهم عاف المجاهدين في سبيل الله في أوكرانيا والذين سافروا يسافرون في أوكرانيا. اللهم عافهم، اللهم انصرهم، اللهم أيدهم. فاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام الله وبركاته تعالى. ورحمة الله وبركاته. ХӀун ду хьал де, могуш дуй, вежарий? إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Делан къинхетам боккха бу-кх. Кхин хӀун ду ахь? ХӀун ду цига, муха ду хьал де? АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ хастам бу хӀокху ден тӀехь долуш. Дала дика Ӏойтийла шу. Иза боху хьоха, шу дика Ӏойтийла вай Дала. Хьо нохчийн къомах тасавелла, хьо къонах волахь, хьо боьрша, майра, яхь, гӀиллакх, гӀуллакх, хьайца дог дуьззина хьо, вуьззина, хьайн тайпа, тукхум долуш, хьайн вийца, допустим, хьайн ден да, цуьнан да, кхоалгӀа да, воьалгӀа да, хьан вийца, хьан меттиг балахь. Мира и всего остального. Не переживай. У Аллаха есть везде свои люди. Послушай меня, я тебе помогу. Но знай, что ты заплатишь цену. Тебя захотят убить. Тебя дьявол хочет убить. Тебя хочет сам Иблис, Даджаль тебя хочет уничтожить. Знаешь почему? Ты раздаёшь слово Аллаха и не путаешь его больше с этим вонючим системой Даджаля, которая здесь. Ислам ничего с религией общего не имеет. Слушайте сюда. Я люблю это слово. Я сказал своей жене: если меня завалят, положи мне просто Коран вот сюда. Всё, больше ничего не хочу. Я хочу перед Аллахом стоять и быть достойным, что я делал его дело. И его слово раздавал по земле. Потому что спрос большой. А мы, как мыши серогорбые, все засели. Кто на своих бабках, кто там. Кто не будет участвовать в этом проекте, это ваша проблема. Ты себя спасай, если ты хочешь участвовать в этом проекте. Потому что это... Кадер, буту витин, буту витин, буту, буту витин. Москва слезами не верит. Дагер, короче, что, шура, брат. Ву дера, дера ву, Ӏовдуьйцу, а, Ӏовдуьйцу. КъаьӀа ма ду цо, Палестина ван, хайр кхузахь цхьанна. Ибра, хьуна цуьнан первый запись ца гина, ца гиний? Суна гина хьуна цуьнан первый запись. Маж маьккхина хьокхул къемат де къамел дина. Тахана йоьлхуш и хӀума яц. Тахана оха запись тӀехь гайтина. Иштта ма, иштта эр ца мега. Иштта ма эр. Ва тӀаккха мича кхача деза вай, я не пойму, ну, в тупик нету. У чеченца нет пятьдесят. Нохчичунна нужен. Движуха нужен им, движуха, дуй. Палестинехь бина тӀом дагалоьцуш йоьлхуш хир вара, ша цига бина болу тӀом буй, и дагалоьцуш йоьлхуш. О, ветеран, ветеран мысленно, цигахь беш верг бац, представить беш. Цхьа нашид а лохуш. Примерно дагалоьцуш хир ду аьлла хета суна, и ша и патармаш дӀа а девлла дац. ДӀадетташ и байина гонахьа вахьа а баьхкина, патармаш дӀа ма долий. ТӀе а оьхуш берш дуккха бу, кху уллехь берш дӀа а кхелхина, ша виса а висина, и патармаш дӀадетташ ду, тӀаьххьалера патарм дӀа а баьлла, уже и ша представлять деш хилла хир ду-кх цо иштта. Ну, это самоьлла хир ву уже, уже, уже тӀулгаш деш. Патармаш дӀа ма девллина, шен как раз самоьлла. Дика ду кхара гӀан аьлла хилла аьлла дуй, иштта аьлла хир, иштта шен дагалоьцуш дуй. Ветеран, дера вала, могуш-маьрша, хӀинца, Делан ши мукъалахь. ЛадогӀа сан йоккха маст ю. Амма хӀинца тӀулгаш кхидерг дийчи, тӀулгаш деш, гранаташ чекхйевлла, лаьттара тӀулгаш хьалаехьош, шиъ накъост дӀакхелхина сан, ша верг дӀакхелхина, ша мел долу хӀуманах дойла нах ду вай. Но, Right. What did he say? Said, "How's his head, huh? He only chopped him down because he couldn't see the view no more. What's he on about?" What did he say? He said, "An hedge is an hedge. He only chopped it down because it spoilt his view. What's Reaper moaning about?" Right. Ибрахим, сан память баж лолта яц, ма кхайса я хӀумаш, сабар де. Я жима хан яш, да, Нохчийчохь кхета ца веза. Заза ю маьрша ян вайна оккхой. А, хӀинца ара елла хьуна, Далла. Всё. Борз. Шу марш догӀийла. О, Борз, хьайн памятник яц, шу меца ма бе. Борз, ладогӀа. Масийтта зу, цхьа видеоролик экран дӀахӀутту хьо вист ма хилла. Ахь цхьа жимма пауза йичи, дика хила там бара ахь. Цхьа бахьана хила хир ду цунах. Дика ду, дика ду. Суна хьо новкъа вац хьуна, хьо нах сан соьх дагазло яхь. Не по теме. Да, да. Цхьа жимма хьайна сагатдалийта, цхьаболчу хьайна сагатдалийта. Ойла цхьа мер дара сан, хӀинца хӀорш лицемерш бар, бакъдерг аьлча, хийла иштта царна нагахь хуьлу кхуьнан бӀаьрг хи доссар. Им дац, ну, дог доьлхуш сурт, хӀинца суна гинчарах уггар запомнить дина, уллеш цхьа валар и доцуш, просто я ещё раз повторюсь, хӀинца и минное поле дагалоцу аса. Цига долгое протяжение ю, и дукха сахьташ ду уьш. Просто и адам дуй, эца лаьтташ долу беха могӀа бац, и дагалоьцу аса, и лелхаш берш дагалоьцу. И неӀ баккха хьалха бийлинаш дагалоьцу аса, цу тӀехь биснаш дагалоьцу аса. ТӀаккха хӀинца и соьца ши накъост поле тӀера ара ца ваьлла. Цаьрга хьоьжуш, эцу поле тӀехь волуш, мел берш дӀабахчий висина ву со. ХӀинца и сагатдеш, хӀинца иштта хила, хӀинца и сурташ дагалоьцу вай. Но хӀара стаг лицемер ву, Палестине вур ву бохуш, къамелаш дина, что вы сидите на своих задницах, мы едем в Палестину бохуш. Къамел дина, та Къуръан кинчка яц, кхеча ван лицемерить деш бу. И бусулба дин шмел йолу агӀор лицемерить ду кхара, кхин яц а. Межиев. Мел бу хӀара нах буй хьалечу, эхь йоцуш дац. Ну, кхера Магомед такой был же. Эхь, къахетам хӀума йоцуш. Ца хӀу, хӀара нах бац. Ши иш йош вац. Нохчи шен нохчи хӀуман тӀехь, цӀена нохчи хӀуман тӀехь хила везаш. Шен гӀиллакх, гӀуллакх вохийш йош вац, шен къоман бала бош, шен махкан сагатдеш хила везаш. ХӀара кинчка хьалха юьлуш, хьаюьлуш, хьаюьлуш, нохчи хӀумаш лело йиш йош бац. Вот вай бусулба нах бац, хӀинца ас СМ-на кхечан дӀасакхоьссира, и хӀокхеран и лицемерие яц, цхьа туьйранаш дуьйцуш ву, цхьаъ вахи, СМ-на яйтина ас, хи цхьана шина. Цхьа туьйранаш дуьйцуш ву. Нохчи ву шайн молла доьшуш, и туьйранаш, эхь хӀунда ца хета шу? И хӀума, и туьйранаш дуй шу бусулба дин дӀадаьхкаш шу, кхин дийца хӀума ма дац, но нохчийла тӀехь шуьга пичча ботт дуьтур бац цхьамма. ХӀунда аьлча шу нохчалла хаа ца хаьа, пичча ботт йолчу мичара даьлла хьуна эр ду ахь дуьйцург. Сочинять дойтур дац. Но бусулба динца кхеран сочинять доьлла ю кхеран мелла. Ну, явно гагуш сочинять деш, хӀара къам шайн демерх догӀуш ду. До того и мел лицемерие ю кхин бусулба дин дац. Велис. Да, и Аллахо аьлла, я ни при чём аьлла дуй, кӀеларвала меттиг ма ю, цундела дуй. Это не я сказал, это Аллах, это пророк аьлла дац, и кӀеларвала хӀума иштта дукха царна дац. Вот ответственность тӀе ца лоцу шен, дац, а аьлли ваша. Вот, хьажал, а аьллера, а тӀебайтина бала хӀара бу, хьажал. Ва кӀанто урс Ӏоьттина, ахь селлан, а видео яьккхина. И хӀарам дина, хьажал. ТӀаккха хӀара хьала возмущаться до, дац. Это не я сказал, это пророк, это Махмуд, это Коран. Аьлла. Прежде чем открывать рот, там, последствия подумай, там, расспрашивай людей вокруг. Ага. Ага. Коран сказал, Махмуд сказал, ага. Ведан дӀавойту кӀеларво. ХӀокху учитель кӀорт баьккхинарг ма ву, молла вуй Алжирийца, молла, ваве, цӀо, болтать цунна ла а доьхна, цо хӀан-хӀа аьлла, цундела иштта хьала а кӀорт баьккхина, иза ма ву. Уьш дуй шуна? Ай, и корта баккха доьналла деза. Хьажал, и корта баккха доьналла деза. ТӀаккха и доьналла дац тахана. Хьоьгахь, соьгахь, цхьанна дегахь дац и. Цхьа хӀума кхаьлла а кхаьллина бен, и таг иштта вогӀуьйтуш вац, подготовить вина бен, и вогӀуьйтуш вац, кхетий хьо? И бегге кӀура хьуьйла и заьӀнийн хьо тӀаьхьакхиа волавелча Удугов ю-кх. И Удугов ю, и Нитера, суна кху чохь ву ю. Нитера. Нитера аравелла ма вац. ХӀара хӀинца хилларг вац, цхьа бусалба ваша вара хӀинца. ХӀокхунна цхьаьна, короче, джихад деш ву ма вац. Больше всего мне сейчас хочется вернуться домой. Первое желание, когда я оказался в Анкаре, когда я оказался в Германии, первое желание было немедленно поехать в аэропорт, взять билет и вернуться в Россию. И это искренне, и это прекрасно понимали сотрудники ФСБ. Вот, конвоир, представляющий спецназ ФСБ, который сопровождал меня, который конвоировал меня, на прощание сказал мне буквально следующее: «Ты, конечно, можешь вернуться в Россию, как Навальный. Ты будешь арестован, как Навальный. И дни свои закончишь так же, как Навальный. Но не это самое страшное. Самое страшное то, что мне абсолютно ясно и четко дали понять, что мое возвращение исключит любые обмены политзаключенных в обозримой перспективе. Окей. И накъост суна гина хӀо меттахь, Голландехь. Оцу нах ма тера вуй, оцу вукху бусалба вешах. Цуьнан санна иштта бӀаьргах хиъ ду. Нет, тогда он не разъяснил, почему он возвращается в Россию. Оцу чохь цхьа видео яра, цхьа мила ву иза, цхьа русский, цхьа ублюдок яц, цхьа военный генерал ву иза, цхьа коьртош кхехкуш, цхьана маьнги кӀелара хьала а дуьйхуш. И видео, хӀун видео яра те? Чохь гинай шуна? Мила ву кху чохь? Шайга дӀавижина вац. ИбрахӀим, и хӀун ду ахь дуьйцург, муха бара? Ну, иштта скорость яц, иштта медленно, спокойно вай хилча, мы во всём разберёмся. Но хӀинца ахь гайта накъост сан карахь ву. ИбрахӀим, ахь гайтина волу саг вац, цо, он не разъяснил, почему он хочет возвращаться в Россию. Что у него ещё осталось? Дела дуьхьа ца дуьйцу цо соьга гӀазкхийн маттахь къамел. Представь, ди, через Оксана, оцуьнгахула, ма ю, ненка йора. Цуьнгахула, цуьнца къамел деш, хьан вала метте, ас аьлларг дӀа аьлла, цо хьан аьлларг хьа аьлла. Оксана, если чё, я те, ты меня знаешь, олий. Всё, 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 дикий, всё, я поняла, олий. ЧӀор, олий, ас аьлларг дӀа олу цо, цо аьлларг хьа олу цо. Но всё равно, видимо, хӀара Оксана ма ю, хӀей, краснодарский, представь, ди. Краснодарский ю хӀара. ТӀаккха со йоккха борьба ю хӀокхахь дӀайоьжу, на самом деле. Эй, ахь хьо хӀун дан йолу вац, ас хьо балха хьа а эцна, хьо санитарка ю, шаьг ю, хӀун ю, генетический чистота держать йичхьана, хьо яьлла, хьуна зарплата ду 2200 евро. Хьуна кхин хӀун оьшу бохуш, иштта дац лелош ю аса, Оксана. Кхин хьуна кхин хӀун оьшу, аьлла? А, хьуна да. Хьуна кхин хӀун оьшу аьлча. Ну, ваха а ваьхьна, хӀара накъост ду хьуна, цхьа цӀа юьхь дӀайо шоко, юха юза хьайо хӀара, цхьа кепара шен и лицо яц, и хуьйцу шоко. Вай суна хаьа ма хӀун кега до хӀара, мила ю хӀара, хӀун ю, мичахь Ӏаш ю хӀара, хӀун деш ю хӀара, хӀун кегош ю хӀара. Шаьг хаьа суна. Любую историю каждого человека, того, кто связался со мной, или же я вот по своим любопытствам догнал. Я знаю всю систему. Чем живёт человек, зачем он дышит, чем дышит, как дышит. Я всё знаю. Дело не в этом. ХӀокхарна со Бакъ хӀун боху оцу Оксанас, муьлха акха борца? Реза йоцуш мехцара? Хьайн дола яьккхахь ша баккха цо, кхин хӀума а ца баккха. Боьрша хӀума дац, мегар дац. Боьрша хӀума еза цунна. ЦӀена нохчо веза цунна. Она краснодарская женщина, и всё такое. ТӀаккха вайна мегар дац, хьо бусалба ма вуй. Со нохчо ву, со бусалба вац, со керста вац, со нохчо ву. Сайн нохчалла тӀехь со Ӏад вичхьана, со Ӏад Ӏаш ву. Ца вуй те? Ас кепа Вор ву любой стаг, хӀунда суна ша дерг гуш ду. Керстано лелорг го суна, бусулбо лелош дерг го суна, ша дерг суна гуш ду. Ну, амма сан Дала. Бехк ма биллиш, шу массо а юкъара дохий, иштта юкъ яккха со, Дела ду шуьга. Шайн иштта движение кхин, ИбрахӀим, да, не останавливайся, давай, полный вперёд. Халиф мичахь ву, вон мукъана, ванах, цунна саготло-кх со, оцу кӀантана. Уй, да веселье. ӀатӀия. ИбрахӀим, ас хьайна яийтина записи хьажалахь. Вай хийра дийларх, вай хьуьлла гена дийларх, дӀатеттарх, схьатеттарх, хӀокху дуьнен чохь гӀуллакх хир дац шуна, вежарий. Нохчо нохчо вуй, валахь нохчий хила чекхвала везар ву шуна. Тахана сан дайэший суна гӀо де, ас орца доьхий, нахала ца волуш, аккурат Францехь ву, Италехь, Мексикехь, Ӏуьллу Австралехь ву, Ӏуьллу Голландехь, Америкехь ву, башха дац, Макс! Хьоьга а боху хьуна ас, кхетий хьо? Ты всегда так хитро, нахрен, вылазишь из этой системы, джасики, джосики, юде, кхузахь ма ю аша эгге. Понимаешь, мы вай боьршонаш ма ю, эй, нах, эй. Боьршонаш. Цигахь изза хьал леладо оцу наха, уьш лечить беш хуьлу-кх, психический расстройство йолуш хуьлу-кх нах. Иштта, психически, да, гина суна, да, а бохушул матка дац сан. Цхьа деваша а ву сан дац, иштта цхьа могуш волчу догӀу, Закан-Юрт лелавеш, цига бохча гина суна. Не, церан лелош дерг цхьа, понятно, что это больные люди. А хӀара вот человек нормальный, кхетий, дац, цхьа дӀавоьдуш лаьтташ, хьуна гайна хир ду-кх, дац, хьуна жима вац со, цхьа, сразу цхьа хӀумаш доьшуш чуьра жин цхьа арадоккху бохуш хир волчу дац, бусалба дуй, керста дуй бохуш, цхьа вайн гуш-м дац, и просто цу сагигахь долу хьал дац, и гуш ду-кх, примерно, да, цо лелош дерг, цо йохуш йолу движенеш там. Нет, то, что психически больницехь дерг и, психбольницехь дерг и, жин чу даьлла саг ву бохуш лелош дерг и, разный хӀума ду. А жин хӀун ю, хӀун ю аьлла хета жин? Суна хӀун ю аьлла хета ца хета суна, просто цхьа цунна елла цӀе ю аьлла хета суна. Кхетий хьо, суна сайна гайна дац иза, цо ма бахара. Цхьа нахана чу цхьа жин даьлла цунна бохуш волчу дац. Жин даьлла олий, короче, хӀу яла, чу жин даьлла олий, дита-кх ас дац. Я вуй те цунна чу айг ба. Хьажа, дукха кхинца, дукха хан яьлла ца хета суна. И хьалха, 30 шо хьалха, и жин чу даьлла хуьлуш саг ван а вацара. Вообще и методика яцара. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь бан юкъадаьлла хӀумаш дац уьш. И вай цхьа и молланаш баржа болбелча дуьйна и жинаш лечить деш нах арабевлла ду-кх. Почему-то гӀазкхийн мотт буьйцуш хуьлу оцу жинаш цу чохь долу. Я хьо папуасийн мотт ца буьйцу, я Ӏарбойн мотт ца буьйцу, я хьо Ладно, молла. Европейский меттанаш ца буьйцу. Понятно, молла шига дийцина, молла цхьа кега ду, э ду. Ну просто оцу сагигахь, хьуна гуш ма бен, хьан гергара саг а хилла йиш йолуш ву, хьуна веза веза хилла йиш йолуш ву. Раз олий, хуьлу-кх цуьнга, да, цунна впадает в такое состояние, да, цхьа чуьра цхьа тамашийна цхьа голосаш выдавать деш, хӀумаш дӀайсакхуьйсуш ю, в итоге молла хьавеача, хӀан, окхунна чу жин даьлла олий, цо цхьа къамелаш до, короче, торгаш йо-кх цуьнан царна, да. Аз хӀун ду те, Аббас, и хӀума хӀинца дуккха ночь бан юкъадаьлла дац, и ца хаьара суна. 30 шо хьалха, 30 шо ровно, дукха са и. А так, валлахӀи, суна хьахийтарехь, суна дуьйцуш ма хеза, бохкучаьрца, хьуна адана церан. Джонни. Тхо кегий долуш, жинаш дуьйцуш хезира суна баккхийчара. Тхо дай-дай варш. ЛадугӀу, сабар дела. Сайн чекхволу. ТӀаккха уьш тхуна дуьйцуш муха дара? Адаман чу долуш дацара, почему-то цкъа а цуьнга дуьйцуш дацара. Жин ахь лаьцча, и дацо йиш ю бохуш, ай мичахь хуьлу и лаца гӀерташ, дийцахьа а, ай мичахь ду оха лоцур дара бохуш, и лаца гӀерташ, тӀаьхьадерг уьдуш лелора кхузахь, мохь хьаьвзинчу цхьа шайтӀан мохь алара цунах. Цу юкъе куьйга кхоьссича, цу бакъ, цу бухахь лаца лой бохуш, и цхьа забарш йина, бакъ ду моттуш. ШайтӀан нахана тӀаьхьадерг уьдуш лелора. Кхо кегий долуш, вообще и хӀума нахана юкъахь дан а дацара, абсолютно, да. ХӀинца тӀаьхье бан юкъадаьлла практика яц иза. Цу хенахь, хӀинца примерно шу кегий долчу бах, цу хенахь дерг долчу эппалг дӀадуьйтарий, ара хьажа йолуш кхоьрур вац хьо бохуш. То же самое, цхьа иштта ду аьлла хета суна. Цхьа баккхийчара цхьа ца хуьлу цхьа. Иштта эхаделла цхьа лаьбли доккху дӀа доккхуш цхьа. А так, суна хазам хаза, суна дӀа дац баккхийчара, боху, тхан ден-ненан ву иза мила и дуьйцуш, цхьа хьанна ден, цхьа хьенехьа хьера. Цхьа юьрта цхьа жине лазар долуш яра иза, жима йолчу дуьйна бохуш, цхьа иштта дуьйцуш. Ну, цо иштта цхьа иштта движенеш йогӀарий, ара йогӀарий бохуш, и хӀума дуьйцуш ца хеза суна, а так, чтобы был разговор, что да, такое, жине лазар долуш яра иза бохуш, иза-м хилла. А так, хӀинца на данный момент доллийтахь вайга, молла шиги доллийтахь, ну, и молла хьаъ ваьлла дуьйна дӀа ма хуьлу иза адамийн состояние. И хӀу ду терем хьуна? ХӀу иза, молли бизнес дӀайойтуш дуй, и къамел ду. Масала, цхьа жин даьлла адам го кхунна, цхьа маьхьа йоккхуш, йолакх тӀе а латтий, цхьа, «Как тебя зовут?» аьлча, «Ой, меня это зовут, Катя». Вот этот человек, который разумно отвечает, я склонен, что называть его соучастником этого религиозного деятеля, да? Делла, и аьлла, да, сон хьажала. Ца, ца, сон шу бохуш ву, Дела шу. Цуьнан ю цхьа йоӀ ю цуьнан жима. Жима йоӀ ю кху школе лелаш дика. Пятый, шестой класс, да, жима бер ду-кх. Цунна хиллера-кх дуккха ночи движение. И цуьнан молли соучастница ю ари, а дуьйцу дац дех. Кхин цхьа нах а хӀокху цхьа иштта, хӀума хила доцучохь цхьа резко цхьа дешнаш олуш, я цхьа боьха хӀума олуш, иштта нах бу-кх умственный болезнь йолуш. Болезнь олу хӀокхара. ХӀинца пока молла дац цунна дала иштта. Это проблема мозговой деятельности. Это, масала, адам гӀуллакх астагӀа лелхаш. У него проблема ногой, да? Куьг доцуш, куьг, ой, сеттан долуш. Проблема рукой, да? А человек, который ни с чего, ни с сего там кричит и цхьа дешна олуш, олуш, цхьа деша олуш, соцуш. Вот у него там проблема мозговой деятельности. Это Туретта я мозг, француз, цамгар Туретта. ТӀаккха цхьа хӀума, ана, француз. Цхьа хӀума гина йо догу, цхьа хӀума, цхьа лелийна, хӀума, цхьа хӀумаш лелийна, хьан цхьа аьтту ца хуьлу, иза важа бохуш, цхьа хӀумаш хиларх, хӀун дара, сихар олура иза цунах, лелийна бохуш. ТӀаккха иштта и суна лелийна, хьажа, иштта чӀогӀа вон хьал ду, олий, воьдуш, моллан тӀе воьду, тӀаккха цу цхьа молханаш делча, гина йо, суна дукха гина кхин дац, именно Ингушетия ву и, Ӏийса Барахоев бохуш, и сихар лечить деш. Цо Къуръан доьшуш хенахь, индера и нах чу хьабоьлхуш, паника елаш, юха и цхьа луш долу молханаш дац, кӀирнах, короче, мелча Дела Къуръан вара ю цигахь, да, путём рвоты, да, саги кийрара, желудки чуьра хьостамаш, цхьа хана, цхьа кегий хедина лезвиш, цхьа мехий, цхьа хӀумаш яц, уьш, короче, хьайолах путём рвоты. Иза хӀун ду те, адамо дӀаюйла ма дац иза. Вообще, тамашийна ма ду. Да, тут уже попахивает на фокус. ХӀун ду? Фокус? Фокус, я, типа он изо рта вытаскивает, оказывается, из, вот, пхьарс чуьра дуй, а куьйга чуьра арадоккхуш. Типа он изо рта Хьо цигахь ваъ вац, хьо цигахь ваъ вац, хьо цунна тӀе а вахана, цо Къуръан дешна, хьажа, хьо дукха вац, хӀара молланаш мала аьлла, дӀавахийтина ваха. И хьайн цӀахь вогӀу дац, хьайн цӀахь и молланаш молчу хенахь дац, ахь и молла мелчиг дита ца схьа делча у тебя, хӀитта, иштта дог керча хуьлу хьо дац. ТӀаккха эттинчу хенахь, хьан кийра хьуна ду-кх, хьуна юххе цхьа а ваъ вац, хьуна Ӏама багӀар барс бола хьалаяккха, цхьа а молла вац, хьо вогӀу. Ахь Ӏеха хьаэттина ю, путём рвоты ты сам это выделяешь. Это хьостамаш ду цу юкъа, лезвиш ду цу юкъа, дац, цхьа кехаташ там дика доцучун да, дац, цхьа махий, де, цхьа хӀумаш хьерчун дац. Ну, тут уже, попахивает ложью, да? Он, мой имам ушёл, имам сказал, вот, сюда вон, а кийра хӀорш охьаэттина аьлла. Да, хорошо. Дела Къуръан нура, цхьана аьлла тӀедича ма дац ахьа. Аса ведуш цига тӀе вагӀаш вара со, дац, хӀинца Ӏа боху сан дац, хӀинца адам вина суна Инстаграм чу хьош а дац, и хӀумаш бӀа вала, ахьа дуьйцу адамийн керта вуй, адам вуй кийрара, иштта хӀума Ӏамо дер ду бохуш вара со, дац, сай. Юкъа а кхача а бу, ахьа чу хьо, тӀаккха со соьга а мал, соьга а мал аьлла, чу ча мел нерас молуш дац. Са ярх сун лично у меня, я хотел путём рвоты, я выплюнул куски жира, да? Жир яц, и ярх так, и кусок. И да, сон, Давай, давай, дийца. Жир, шот, хӀун хьакира, я не шел, хьакира, да, хьан, цхьа ницкъ. Интересно, так, цхьа строительный материал ца елира, цхьа жӀов борзо хьостам. Уьш суна евлла яц, уьш просто цуьнан шайн страница ю, яц. Ца баден, ца полон, со просто я вац, цуьнан тӀаьхьа кхуьуш, да. Вообще, как это бахать, это просто Инстаграм чу хьо цуьнан чу а ваьлла, хьаьжча хьуна гур ду хьуна, инструмент хьо хьаьжча хьуна гича, эр дерг дац, дӀа вала, дуьйцу, иштта хӀума, нехан сиг кертара хӀинца вуй, мо ер ю аьлла хетар ду хьуна, дац. Суна сайн хӀинца а хета суна, валлахӀи, Дела, бакъ ма ду. Со вообще теша вац цунах, тӀаьхьа кхуьуш а вац цунах, и хӀума хӀун ду дац. Цхьа а проблема йоцуш. Вай цӀахь суна лично гина къаьркъа мелча лезвеш дууш, и хьостане юуш, духа а дой, така дууш, короче, лар мел доцу хӀума лелош нах. ДӀа вала, мича ду, дуьйцу, оццул, тховхахаш болу нах бац, цомгуш болу шизофрения хилийла, хӀу хилийла. Цара шаьш хӀу лело цара, цхьа цомгуш юуш хир ю, но опять-таки, и я это, ас хьеха ца дойзу. Ас хӀу боху, хӀинца со уже, ах дахар уже хаьхкина ваьлла стаг ву минимум. ТӀаккха иштта со чохь кхийхир бу дуй. Суна ца гина цхьа а нормально волу стаг, мел чӀогӀа молха малах, мел чӀогӀа отрывистый Ӏехо, цхьа а хьостам аракхуш, я цхьа а деш, я хьуна хьайна гиний ала соьга тоне. Суна сайна гина бац уьш, ас баьхьа, суна сайна гина бац уьш, короче, да. ТӀаккха окху чохь болчара, сан чуьра лаахь, ца лаахь, короче, яла дон. Суна заказать дина хьадеана и молланаш, дац. Суна заказать дина хьадеана и молланаш. ДӀадолу ас уьш мел дац аьлча, короче, малан, малан, яла. Где-то ворхӀ таблетка ду бац суна уьш. Уьш ду уьш, ворхӀ дийнахь по одной таблетке молуш. Эцу ворхӀ дийнахь аьттуш Ӏаьда ду къа деш. Тига, со аьттучайна, ас боху, ас блеваю, выплюнуть нага, цхьа йоккхий куски жир яц, уьш ярах. Ацун дог, ац Инстаграм чу ваьлла со хьаьжча хена, примерно, хьо хӀинца чу ваьлла хьаьжча, хьо тешар вац цунах, со хӀинца а ца теша цунах, хӀинца не то, что ца теша, ца кхета-кх и хӀун ду, хӀунда аьлча суна сайна гина, и сайна тӀехь, суна тӀехь жир яра. Прям цуьнан страница тӀехь а дара жир яьккхинарш а бара, короче, хьостамаш, ца хьостамаш доцуш, дан хӀума дан дацара цига. Дац язуш, и суна теша, суна ца, суна вообще объяснение яц сан. Ду, я это вижу, и со мной это происходило, да, именно, и жир. Цхьана а ву, суна ца, ас йийна жир хуьлу аьлла, цхьа кортиг ца даийтар лаьара суна. Дурман юьйцуш хаза, гӀазкхий. Хьо цхьа хӀума дурман волуш, цхьа оза, оза. Дурман, ха, хаза дера. Короче, и оьшуча, йохуш яц, хьайн лохкуш чуьра нани ара кхуьйсу хьан? Делла са, суна ас дурман уза ца веза, ну, веза нах гам гина суна боху, бисина дац. 30 примерно шо дӀадаьлла, хӀинца цунах цхьа шиъ вара сан юртара. Висина ваьллера и шиъ. СВО хӀун ду хьан, Кирар кусок жира арахоссар хи, жира я ца хаьа иза, может, цхьа собрать, цхьа мусорное отложение хилар ю, желудок чохь, возможно. Хила зул, да, хила, да, иштта. Хотя бы, да, цӀерий дукха пуьчаш болчу нах ма вай нах юкъахь, и дукха тамашийна. Со вообще, сайн хан чохь, со хӀинца цхьа 20 шо хьалха со тешар вацара, бутт шен хаьара суна, ну, хӀинца со убедиться дац. Вот хлебом не корми, дай соврать олуш долу дац, и дукха вай, и цунах цецваьлла со, и нахах дукха болчарах теша ма теша вай. Теша вац те, аса бажаг. Теша вац, сун для меня это просто, видите, это доккхун саг, цо йина хили шуклуш дахча, вот, ай, аттина, и шигара, это, путём работы шей хьаяла бохуш. Чукуш ба наха, хьо хьаьжча, короче, да, ца. Хьун бойуш болу наха, цхьаммо шен хӀун аьлланиг доггара гергарчуьнца сан хӀун аьлланиг олий, вуьйцуш а хаза хьуна иштта саг вац. Примерно ас и молланаш молуш а долчу хенахь, юха, короче, сан шичи зуда, цуьнга иштта цхьа хиънера со, тхоьга еана олуш, цо элира шай йиши кӀанто меллера шица дуккха ночу, цо хьаьттинарг хьаьна аьлла, короче, хьагайта цо сурт тӀехь. Маьх бац, тӀе цхьа тайнаш а хьийзина, короче, и варах. Цуьнан бега. Сан зуда тешаш вар вац, ас забавно, иза эл дац ца баха, сан цхьа а ма, просто объяснение яц, и яц баха. Сон цхьа ма бахара, хӀинца цхьа отложение хир ю ял цхьа. Цунна тӀе вуьту со, ну, суна, Дел дац. Хьажа, тхуна и мах, хьоьга бу алар долу саг хьуна гина ма баций, цунна чуьра ара бохуш. Сан цхьа а сомнение йолуш саг вац, хетий хьо, специально хьалакхиъна саг ву, специально саг ву. Цо ша боху шегара охьабаьлла. Цуьнан кӀел кхоьссина, ца кхоьссина хаьа. Цецвуьйш дац, цецвуьйш дац, дӀаваьлла ма мийла уьш бохуш, ас аьттинарг хьажа мах бохуш, ахьа точно цхьа ведар гуй, шурупаш аьттийра, йогӀу бохуш, вела вуьйш, кругочу яьттача, шуьца хьалакхиъна саг ву. Гайта а гайтина цунна, дац. Валлахь, хӀунда ма лош дара хьуна, молла хӀун хуьллера хьуна, хӀун даьллера? Даьлла да, короче, дац цхьа, чохь цхьа нервничать дай, ара дай бохуш дац цхьа. Дерх. Кхел. Боху, цу цӀа барг, нахехь латтург. Цаьрца болуш ши ца йош хӀума ян. Ара, замадас, ну, дитбини, элбини, салаца лушей. Та, гусайчу уьял хьажайжан, еша, яшан, та молуш. Мичара даьлла, молла, хӀун молла? Молла, из мичара даьлла? Ингушетия, та, лекарь ву, из, Иса Барахоев. Воккха вац хьуна хенан. Молла ша кечдеш ду со, хӀун ю и вообще? Ду, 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 таблетка ю, цхьа, хӀун ю? Ду, дац. Цхьа таблетка санна ду, цхьа порошок санна ду уьш. Цхьа капсула муха ю? Иштта. Цу капсула чохь хилла хир ю, и даккха, и маха цу чу балан хир мега цул даккха. Оццул Ӏовдал ма дац, вай хьа а баьстина, вай сен цу чу базар, цу чу. Иштта дацин, хьуна муха лаьа дацин, хьуна муха лаьа, иштта лаьа, ца лаьа, цхьа суна лаьа, хьуна иштта дацин, ти дуьйцу, сага вала, я цхьа лаьа, ца лаьаш. Масо вала. Со ца тешаш, абсолютно. Полная ерунда, любой. Со тешаш вац, ну, просто суна сайна хилла, да. Сайн хилла га уду кхечо, а. Да, можно я же, я, Иса Барахоев, те хӀунда вахана хьо? Со ца вахана Иса Барахоев те, ца вахана со, со ца вахана Иса Барахоев те. С Богом, ага, со синдеттам болуш. Психолог те вахана, хоть нормально луьйш бу, те вахана, штарбал бу соьга. Да, ца бал болши, ца ар болши, ца хул, ца психолог шо. Набахти чу волуш, да, толур дийнахь хӀора шахьмат бу. Ас сега, ас и ханокхучу вообще къамел дина, да, да, психолог ши царна вообще да, со. Со ца юха со царна, наг тест юха со психолог шин. ХӀу ю ца хууш, шай му мала, мила ву ца хууш, лор ву. ХӀу ю ца хууш, шай? ХӀу ю ца хууш, шай, хӀу ю ца хууш, мун гу шиз. Мал ву бохуш, шай ву, еш яц иза. Дукха. А? Молла боху, ойла ца кхийтира. Цхьа молла дац цхьа, хӀун ду цо цхьа, доьша а доьшуш, короче. Движение ю хьо тӀаьхьавийр ву бохуш. Иза гудум ца ахча, молла, медицинский цхьа образование яьккхина, фармацевтический образование йолуш ву иза хьуна, молла да. Хо. Хьо лечить ву. Хо, хо. Мичахь ву? Иза мо, иза цхьа медицинский хӀумаш яхана а ву, дешна а ву, Къуръан доьшуш а ву, дац. Церан молла хьажа просто эци Инстаграм лело я. Ца лело со эци, шарлатанашах тешаш вац вообще. Делан Къуръано вац со тешачарна дац, хӀинца со чу ваьлча хьаьжча, со тешаш хӀинца именно дац, суна ас аьттинарг, ну, жир ю иза, суна ца, суна йиъна хилар дӀа а олу дагадогӀу суна, а так со жир вообще лаьцна просто гича а даьлча дог кеча ца гу со. Ну, именно хӀинца цигахь долу и хьостамаш, цхьа нахьданаш, цхьа хӀумаш яц цига йолу. Уьш, короче, именно сайтане хилалц хӀинца дара тешаш вац со царах. Верза, ваха, биъна ца хилча хьостам чу волийла ма дац. Бахьа, адам волар тӀехь долу, адам волуш бу, иза ма дац. Ну, иш шаьш динарг бохуш бу, на бац, не, шаберш хуьлийла дац хьуна, хьуна ца. Тони, А? Цар Ӏаьтталуш, она не заметил, что они никогда не вырывают золото, бриллиантов? Почему хьостамаш? Почему мегӀи? Элла, и хӀун боху тӀехь? Золото, деши Ӏаьттун ца до. Хьостамаш, деши Ӏаьттун. Цхьа ца гӀо, цхьа тӀаьхьа гуш боху, цхьа джинни пал буй болуш, да, цхьа? Но деши хьостам, деши мара. Деши хьостам ба, деши хьостам, джинни пал бац, примерно, он хьагуш йолу цхьа карийча дац, примерно, цхьа кукол хуьлийла, цхьа чумехи шумаш тӀеийна, цхьа примерно, цхьа тӀийриг шумаш хьаьрдеш, хьажа, джинни пал бухар, джинни пал бухар яла. Примерно, хьан коьрте дохур долуш хӀумаш дац. Иштта хӀума ду-кх цига, дерг кхетий хьо, деши хӀун, деши суна ца, и хӀун бац, яде. Джинни пал бу мо, хьан ду яй. Хьостам хила йиш хилча, и чохь маха хила йиш хилча, оцу цхьа самородок хила мегаш дац и чохь, цхьа алмазный кусок. И хилча дика ма дац. И цара луш хилча, къийгаш хьовр дарий. Юххул Ӏайн молла валала, деши Ӏаьтталуьйтуш молла. Дела Ӏайса, чохь приход вон ца ваьлча, дац просто. Приход ма ту. Со ма вац хьо приход туьйш, и до продавециг дуьйцуш ву со. Ца, со юххул Ӏайн ву алала, хӀара де алала, боху, са дуьйцуш со Ӏехар деш ма вон француз. А, да, дукха вай. Ну, вообще, дуьйцуш ма дай вай, тийна, спокойно, тийна къамел деш ма дай вай. Бен дукха вайн прислужа дац, ас просто дац вообще. Боккха бал бу шун ба. Школа яккхар, кхин дешна хир вац хьо, Тони, тӀаккха. Дела, мича тӀера дуьсти а? Дера вай, дешна, ну, дера. Средний специальный, высшее образование йолуш ву де. Высшее образование яьккхина. Дера яьккхина, юридический яьккхина. Гуманитарный, юридический яьккхина. Яьккхина. Философия, психология. Психология, ца психология, набахти чу волуш, сайн адвокат там гӀалеша. Цхьа мала, хьайн, хьо хила йиш ма яц, хӀинца керла закон страны. Дера юкъ. Мо яц. Мо ю. Юкъ, иштта каждый человек. Адвокат лаха йиш ву. Ты можешь отказаться от адвоката и защищать свои интересы сам. Маца дуьйна? Дукха, ну, это закон, по-моему, с 92-го года закон дуйт. И ду. Ты можешь просто отказаться от этого, это. А их защищать ты ещё, суду хот ма хот, твои аргументы, которые ты говоришь, это тоже берётся же во внимание. Назрановский отделера вац хьо? Назрановский отделера, и хӀу ю, хам ца со. Цхьа белхало волуш цхьа иштта хетам гӀийта. Хьайда белхало боху. Тони, а юридический. Давай. Юридическое образование яьккхина. Хьекъал долуш кӀант хила веза, хьо дешна хила бу, хьагарехь, хьайн защита йина бакъахь. Дина де. Оцу хӀуманашах муха теша кхеташ вац со. Слушай. Дела да. Ца суна муха теша та. Усал ду бохуш, цхьа дохуш, цхьа хӀума дац вай цхьа. Догу цхьа хӀумаш ца дийча, цхьа хӀума динаш, вай вези, ар вези бохуш. И хӀумаш ца дийча, цхьа Къуръан дийшича, хьуна дика догӀун бохуш, цхьа дац. Иштта хӀума чудилина дац хьуна потом. Хьуна дагахь. Мелчикехь деша. А? Мелчикехь деша. Мичахь? Нальчикехь. Ца даьшна ас Нальчикехь, ас Москва даьшна. Москва даьшна. Москва даьшна. Е, ма кӀант. МГУ деший? Даьшна, Плехановский даьшна. Муьлхачу курсехь ву, дийцан цу ли? Ваьлла со деш. Тони тӀаккха, чохь ваьлла хилча тӀаккха, структурашка дӀауьйцу хьо тӀаккха. Цхьанна структуре ваха дац план йолуш, доьшуш хьайна а вацара, цхьа а хӀума дацара. Аса вообще цо Адвокат веца хьо, адвокатуру тебя берут, ты можешь защищать интересы. Со жима волуш хан иштта, чохь ваьлла хилча вообще. Чохь ваьлла хилча, да, цхьанна а оьцуш вац со, да, ты уже всё, человек второго сорта в России, да. Волуш вогӀу ты человек второго сорта. Единственное, цхьа чӀогӀа мегаш меттиг, и адвокатура яц, примерно, саг защитить то, хьайн интерес, цхьа саг и эццило ещё ха эда бол. А так, нет. А хӀу яра, гражданский яра, уголовный яра, лаьцна? Чу чайне уголовный, я? Доьшучу хенахь, доьшучу хенахь. Уголовный юриспруденция яра. Гражданский хӀунда ца вара? ХӀун гражданский, а хӀун дуьйцу те, кхечу ма вац. Гражданский правовой ша йига цхьаъ оьшуш ма ду ахь. Блин, ши направление яц цигахь, гражданский, уголовный. Яц, ахьа бохург ду, гражданский, уголовный яц. Юаша, уголовное право, гражданское право. А, иштта ба, иштта гражданское право направление. Штрафной ю, кхетий? ХӀинца юкъаяьккхинарг штрафник ву. ХӀун юкъаяьккхина? Ма боккха болх бу ахь кегош берг. Соьца хӀун самолюбие, не самолюбие. Иди ты, если на то пошло, со своим каналом из-за всего-всего. Акбар, хьайн дуьйцуш ву, сайн дуьйцуш ву. Акбар, вац, Витлайс, Акбар, Витлайс, Витлайс. Соьгалуш ву. Издеваться ма де суна тӀехь. Соьгалуш ву, Акбар. Вац, забаре, хура, ду тайша, Акбар. Вайга ма бохуш ваций. Вац, соьга бохуш ву. Вай цхьа хӀума бан, ма бац, цуьнга цхьа хӀума бан. ТӀаьхьа и дешарш, и аз дешарш, и Россия цхьа а хӀума уьш яц хьо. Оха Россия просто хьо тюрьма чу гӀо бахтик, а чи цхьа хӀума кхетан, со просто достаточно родиться, ветро. Дела дара, ветро шу Ва ду. ХӀунда кхаьчна, юридически яцна хилча, тюрьма хӀунда кхаьчна? Ас вуй, авария йинера, гаишникаш бац, уьш тӀаьхьабовлера со, сацийна. Праваш лишённый вара со, машина туза. Короче, примерно, хӀокху агӀо, с одной стороны дороги гараж ю, с другой стороны дороги дом ду. Эцу гараж чохь ас только цхьа ши-кхо де ду, ас машина эцна, цхьа машина, цхьа куьйгаш уьттучи, и хӀума ши самукъадолу са дац, тонировка, ца тонировка. Эцу чу теттан со гараж чохь, со хилла ци чу Ӏаш. И та, и на, полная тонировка юхана, а чу обычно гӀаш через дорогу дӀаволий, эцигахь дӀавоьдуш со гуттара. Суна ца сон, почему это мне вообще приспичило? Цу машина дахина, новкъа ваьлла, лаьтташ бу-кх со, хьан ма гӀай, по-любому, сацийр ю, чӀогӀа ирча машина ю. полная тонировка. Цара сеть бо, ас сеть цайна дӀахьехкан. Юха, короче, цара хьа тӀаьхьа хуьйкхуш, оторваться дина. Юха тӀаьхьара юни хьа тӀаьхьа бойлан. Иштта перекрёсток яц. И нис дали, вай брат. Цхьанна метте дӀавуха йиш яц, хьа дац, полный, и шипы шо, уьш ю цара ваккхийсан, лаьча машина шо ю. Короче, ас тӀехь, ас чӀургаш тӀехь дац, и эцци машина гала а йолу, нисса машина, короче, дӀа чу туху ас. Хьала, и цига машина волчу лаьчо, водитель, и цхьа гаишник вац, цуьнан когаш, короче, как боху, дӀакхуьссина машина тӀе кхетий. Иштта чувалира-кх. Ага, дика хан туху ма еза цара, да, оццул дика. Цара со дуьххьара первым приговором нохчалла, да? 2 шо 8 бутт ханна а тоьхнера. 300 тысяч штраф и пожизненно права лишить, короче. Юха ас апелляционный жалоба а яздина. Оццудехь, короче, выиграть дира, 2,5 де ваеккхара права лишить йолу хан. Но только со тюрьмы со набахтечуьра ара волу, ара ма ваьлла бай старт хилла. А ю статья, покушение на 264-я. Я, сон 264-я. Там, я. Право лишённый волуш. Расстрел, чуть ли не расстрел, статья моя, а юцаг. 264-я, 264-я. Покушение, яц, неповиновение, ю покушение. Яц, ша неповиновение, яц, где? Да, неповиновение. А саци, неповиновение, яц. А ты чё, он я чё, ну, покушение на жизнь, жизнь моя. ТӀаьхьа кхиккхина сацинчу хенахь сацун цайна, сацайна, хӀунда аьлча нетрезвом виде. Я понял. Назрановский отделе вара он. Вацас. Хьалха дон косяк яьккхина чу велла ца бохура. Бар де. Хьава. А? Бар. А. Иштта, короче, дӀалелаш вара кхечу ма ву, короче, да, ма далахь ца яьлча, ам ца хьаха. Да, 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 да. Иштта, короче, и да, экх борз, хьалатвеш, кӀентий. Иштта, короче, ца дӀавиган. Иштта палхалар цунна, да, цунна. Статья мила бара? 264-й. Часть. Часть четвёртый. Саг велча а ю, саг вазийча а ю. Иза дац. Саг велча царна 5 шо, 6 шо хан ду цара. Аса статья царна. Нетрезвый вид. Так, и всё это из-за тонировок, да? А, тонировка моя. Я из-за тонировки, мацарис. Они Свободнее. Четвёртая статья. Убийство маюцига по неосторожности. А вина и саг. Убийство, да, по неосторожности, я при транспортном передвижении, он 264-м, чё шуца, убийство цига юкъе вохуш он, мели Ӏедал боху ву, а лазина Ӏедал боху ву, иза цига юкъе вохуш он. Ӏедал боху ву, лазина ши квак да. Цига дог Европехь Ӏаш, уса шича где-то цхьа 20, уже шовла хан ю кху цига Ӏаш волу. Кху тӀера дӀавоьдуша, маша дар, исс шо примерно, иштта хан яра цуьнан дац. Цхьана хенара вай тхо, дӀавоьдучу хенахь, дӀавоьдучу хенахь цуьнан дас и нанас, исс шо дара цуьнан, исс шо мичахь бара, ас вай ма дийла. Австрия яц, цигахь бара. Иза а маситтур цигахь, короче, набахти чу кхочуш, кхочуш. Цуьнца дац йоьзна ваьлча, хӀинца со набахти чохь волуш, иза цигахь волуш. Ай, ма йоккха разница. Церан набахти, со чохь волуш, меттиги, уьш муха Ӏаш буй, церан условиш, а вообще. Тем более, кхин цхьа хӀума дара, и вообще, да, крутой хӀума хетара суна, европейский законодательство. Примерно саг веддакх, да, тюрьма чу. И саг хьалаьцча, за этот побег, короче, статья яц цхьа кхетош. Россия, примерно, саг побег йина, хьалаьцча, всё, плюс ещё 5 лет, ё. Цхьа объяснение цхьа мо яр цхьа, то, что человек любит свободу, цхьа, ну, цхьа вроде иштта цхьа объяснение яр цхьа, это нормально, я, да? Европейский. Масала думать, дуй хайша. Алсян дуй хайша. Скандинавский странашка нормально кхин дика ду бо, Франция кхин баш дика дац бо. Пане, 264, пункт 4, или я? Часть 4, да, 264. Часть 4. 4, да, убийство по выезду, в нетрезвом виде. Ещё? Хьажа, оказа боху. Деяния, предусмотренные части 1 настоящей статьи, повлекшей по неосторожности смерть человека. Смерть человека. А саг вийна ца хилча. Дай бог, а такие вот. Да, вала, хӀун дуьйцу, дийца. Мис чёткая статья ма ю хӀокхузахь. Цигахь саг вийна боху, кхузахь ца боху, цхьана Ӏедал саг. Саг вийча, иза обычно гражданский саг а вийча. Примерно любой саг а, Ӏедал болчун хӀума дийча, это вообще другой саг хуьлу, да, примерно, обычно саган тухи, цхьа статья хуьлу, короче, если ты ударишь сотрудника по исполнению, кхин статья хуьлу. Иза хьалха цигахь, это, кхин ду-кх йойтар. Ма дийца, Тони, а хӀун дуьйцу вообще, мичара даьлла хьуна? Дела, дика ду дела, а дика. Он чёткая статья ю. Убийство человека боху по неосторожности дийца. Важа, лазийнарг ты приравниваешь вийна волу саг царна. Чё за, хӀун дуьйцу хьуна? 264-я, 4-я часть юкъа долуш ду-кх, хаза сай вуйза, приговор о любом шайлум хьагӀетте ас хьуна, валлахӀи, ца, суна ма ас гудил бо, хӀинца ван. Не, ас хьан боху, а вийна ца хилча, а вийна бохуш, хӀунда примерно, Ӏедал беллачун тоьхчи, обычный саган тоьхчи, разные ши статья ю иза. А вот в этом статье, кхетий, цхьана юкъа даьхна ду иза, кхетий, цхьана юкъа даьккхина ду цара иза. А Ӏедал белло, тоже 264-я, 4-я часть ю. Ца олу хьуна судья убийство, ца олу, ца хьама ца олу, да? Иштта сотрудник при исполнении, иштта движение ю. Дика ду, дика ду, тӀаккха мел ю цигахь кхайкхош хан ал? 5 шо, 6 шо ду. Часть. 5 шо, 6 шо ду. Ага. Ага. Наказывается, хьажал, а бохуш, 264-я, часть 4-я, наказывается лишением свободы на срок. Собар де, вот сейчас кладета. Наказывается от 5 до 12 лет боху. Ас боху, от 5 ялахь, тебе могут и 3 года дать, 2 года дать, если ты не судим. Хотел до этого. Примерно 158-й, часть 1-я, чу валя, аж, и кража, ну, да, мелкий кража, ну, цигахь, ну, от 3 лет я даю. От 15, 228, не повезло тебе, от 15 лет, 228. Да, да, да. Цигахь. Не повезло тебе. О, да, короче, цхьайтта ду, шийтта ду. А кхузахь цхьа хӀума заметить динера, окх Россия именно. Со Эдапе хьавогӀуш вена, и хӀун город яра йона? Собаре. Удмуртия бохуш, цхьа удмурт республика, хӀинца хаза, Ижевск бохуш город. Цхьа Калашников еш йо гийце. Церан цигахь муха яра хаьа, 228-й, 4-й часть, да? Иза наркотик дац, примерно, юхкуш, ажий, иза юкъе. Кхузигахь любой, примерно, Москвахь, цӀахь 12 шо, 11 шо, 10 шо хӀума тухуш ю цигахь, да? Инзаре ахча а дайича, 9 шо, примерно, хӀума тухуш, иштта хан ю-кх иза. Цигахь а 264-й, 4-й части царна дела дахь бара, условно ара вуьйш бара, кхин бац церан. Цхьа вообще танчин ю кхузигахь, бетий? Тони. Давай, давай, давай. Баба. ХӀумма ца ба. Назрановский отдел лаьтташ бара. ХӀун ду те, тӀаккха приходка кару хьайна Назрановский отдел. Хьадийцина тӀе кхайо. Хьо чу вен интервью йоьдуш. Цигарнаш, кхузарнаш дуьхьал-дуьхьал лаьтташ болуш, дӀавала дахьа, балцаре, хьан болх бен аккурат. Дел да, болх цхьа болх бечу веана, о, аьлла. Хетачу кховуй, лоьхаг, лоьхаг. А, вац. Дел да. Хеташ вац. Не, хьажа? А? Хеташ вац. Хеташ вац. Хеташ вац, билггал хууш ву-кх вай. Гуш ву-кх. Дел да, хьайса. Второй курс, собар дела, собар дела, собар дела. ХӀинца примерно хӀинца хеташ со, и чу бохуш а хир бу, дац шу, Европе лелаш а шуна дац, цхьа дан тӀаьхьа болу нах, любой сагах хеташ хир ду. Хеташ со, хӀинца примерно ас хӀинца хьуна и муха санна агӀо хӀинца, хӀара гайтича, хӀара дича хӀунда цхьаьна агӀо йича, доказать далур ду-кх, короче, хьо цхьа вуьйла, Назрановский боху, надо, аьлла. И вац аьлла хеташ, цхьа движение ю цигахь. Шуьга лур йолуш. Короче, интервьюш эца еана ву хьо, вуй? Дела, вац сан, да, интервьюш эца ваьлла. Цхьаьнгара интервью оьцуш хьоьжуш ма вац, хӀунда со вац, цӀе хӀоьттуш, кхин хӀоьттуш. Интервьюер волуш санна хета суна. Мила волуш санна? Кто берёт интервью, да? Интервью оьцуш, пучахь цхьаьнгара, цхьаьнгге цхьаъ хоьттуш, билггал делира, гира. Эгар иштта долуш. Да, да. Цхьацца хоьттуш хьан дац. Сразу понял. Дийца, я, дийца. Хьан гу хоьттура ас? Чохь бу-кх уьш, чохь. Тони. А. Как юрист юристу, подозрение есть? Подозрение. А, где подозрение? Цхьа хӀума дац, ас цхьа хӀума ца боху. Оправдываться ма де, обратный эффект хуьлу цунах. Со оправдываться деш вац, ас боху, цхьа а вариант я ю окху чохь ба асан, да, шу окху чу лела, шун цхьана агӀо хикхир ма дуй шу, шун цхьана агӀо мотт а йиш ю, хета а йиш ю, адамаш ма дуй вай, тем более шу муха лелаш ду хасу, да, примерно, цхьа а цӀа да йиш яц шу цхьа, хьо окху чу ваьлла, аркъа ма дай, йиш яц. Муха лелаш ду, цхьана шун ларахь чё-то так, ту муха лелаш ду хаьа хьайна аьлла. Ме, ас боху, шайн цхьа опасность хӀума йолуш лелаш дац чё-то, ме, цхьа да, да. ХӀуш, хьо вуй уже там, муха лелаш ду хаьа, цхьа хӀума проброс. Что вара? Мичара хаьа хьуна? Муха мичара хаьа, вай, вай муха лелаш ду хаьа, цхьа бала, цхьа бала тӀе а беа, цхьа бала, бевдда бахьана дац чё? Хьо муха лелаш ду, мичара хаьа хьуна бала соьга? А? Ца кхетара хьуна? Лёха, ца хезара. Ну, говорю, хӀун аьлларг дац, шу муха лелаш ду хаьа хьайна бала-кх, мичара хаьа хьуна бала ас? Муха мичара хаьа, вай Европе дӀадаха дац шу цхьана агӀор опасность тӀе йолуш, цхьана хенахь цхьа лела а дина суна, ас суна хетий, ас уважать деш ду, цу примерно вала ду. Цхьа преследование хилла, ара а хилла, со волу нохчий ду шу дац, но ас боху, хьовза ма де, лела ма де. Хьо волу нохчи ву со. Со ахь просто хьан хила йолу подозрение, чай долу хӀума дац, хьан оправданный ю хьуна, Дела юха. Хьан хила езаш ю хьуна, хьан хила езаш, хьан яц, хьан дара хьуна, дуьххьана. Так, ас боху, муха дац иштта, хьан гуш ю суна, хьан подозрение ю, суна дац, и хьан подозрение дӀайоккху агӀо, цхьа ю окху чу я ба, суна, ялахьа. Вай цхьа а проблема йоцуш дац, ну. Ӏачу йоккхур ю-кх. Тони, а дӀадижита, хьо вай гучудаккха волу. А, я. Я да, ма да, вай ам гучу. Тони, хьо цхьаъ вац аьлла бара цо. Интервью. Дела лоьхаг. Жох кхетчух со вала. Сай хиларх са иштта хьал дац, ваха кхетчух со. А, кху чу вогӀуш хуьлуш вуй, Тони? Там лоьхьа веана вац со. ХӀа, вац, дуккха а вац со, чу вогӀуш со лоьхаг. Алкос болчунна, гинавн со окху чу. Да, буьйса. Да, со. Хуьлуш ву яра кху чохь. Не первый раз. Дакка дац хьан, хьан долу ма кхечу хьуна со вагӀа. Тони. Хьан хӀума дац, хьан хӀума ду аьлла, алий со дац хьо. Тони, хьан бехк ма билла, любой шушерах кхуьуш бу. Мох хьаькхча кхуьуш. Вот сум цхьанна кхиша, метта Париже уллехь Ӏаш ву-кх со, хьан дилли шу? Каздо, чагӀар мо, къамел дийр ду-кх вай. Кхоьруш боху. Мох хьаькхча ду-кх, ду-кх, бераш ду-кх со, цӀа до, законно кӀентий ма. Кадыровичан юкъа, массарна юкъа жима волуш хилла дона доттагӀой. Со ма цхьаннах кхоьруш а, шух кхера а везар хьуна со хӀинца. Шух бохуш, Алкос, билахь, со ма вац ахь царна юкъа дӀатухуш. Вац, хьо дон уже друг ма ву сан. Ма тола, яла ма тола, а ма тола. Яла ма тола, а ма. Ой. Тони. А. Ахьа уважение ю бара, муьлш агӀор вай. ХӀу ю? Ху подвиги нахар, уважение хилар. Уважение хилар, э? Вай дукха берш цхьа хен, цхьа тӀом болчу хенахь, цхьа хӀуманна, цхьа дакъа лаьцна дӀабахана. Иштта бан дӀабахана бац дукха берш. Оршан луначу вац хӀинца. Я, цкъа со, со хан тӀом ма баьлла дӀадахана ду. А, просто, да, со волу нохчий ду шу, я дукха со уважение, со дукха деза, шу деза мегиш. Или ма деза баш, деза баш. Баро, бол бе нормально. Лела ма баш. Болал бе. Лела ма баш. Болал бе. Толин гучу ваьлла. Гучу ваьлла, гучу ваьлла. Лела ма баш. Болал бе. Тони, он к очередному званию представлению кечъеш лоьхуго. ХӀу ю? Очередное звание представлению барасам кечъеш лоьхуго. А, лела, аса дӀакхуш муха, Ӏедал беллуш, дӀатуьйху со. Суна ца тов, и просто хьуна дац, хьуна хӀунда хета, хеташ ву со просто суна, ай, хьуна и сун, хьуна и хеташ суна ца тов, суна дика ца хета, и цхьана агӀо. Не, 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 гуча дон, да. Гуча звание, сразу, гуча, сразу, сразу, сразу. Да, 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 хӀума дац, всё нормально, дон. Ай, потойле косите, ай, бол бе нормально, дон. Берсериг, да, дац. Лел да, цхьа ме дареш иштта хеш ве вац, вац. Примерно, лоьхуг, лоьхуг аьлчуна, со цхьа болх беш хета, примерно, да. Иштта хеташ цхьа а вуйш, Дела, да, хета, дек, да, дек просто хьайна. Вац, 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 нормально, да, болх бе, Тони, нормально. Тони, Тони, оправдываться дича хетон. И бакълуьйш хета, со вац, оправдываться деш, вац, просто мне это смешно, мне это просто смешно. Со баху да, там, да, отдел, отдел. Оправдываться деш вац, ас цхьа оцу элар дац, примерно, цуьнан йолу подозрение, хӀунда ю хаьа суна, цуьнан хила езий хаьа суна, и ца хилча, я хьайн хӀунда яц аьлла, цуьнга дац, интерес хила езий хаьа суна, дац, хила езаш ма ю цуьнан любой саги, хуй иза. Цундела цуьнга цхьа оцу элира ас, я хьуна цхьа билгал даккха дац, хьуна и хетача а хала хета суна, короче, дац, со цхьа а бобаш воцу, ер доцу, я хьуна билгал доккха. Элира ас, короче, дац, дон. Иза цо суна луш ца хилча, суна жа. Принимай близко к сердцу, ай бол ме нормально, дон. Ага. Лела, вокху муха, бан биг бош. Нохчи во, вокху га во, хича во. Цама цо ош, ада веза, лела веза. Гуля, дуй. Гуля, да, гуля, да. Тони, а тела, да, да, давай, уро. Аца, давай, окей. Да, давай, давай, рука, цама дуйча. Давай, хум хубара, стинг, замбо, я, хича маца. Гуля, леца личан, да, ца. Хьанний? Хьалий мотт бац, и ца бийча, нормально, да, хьавер вац, хабар дийцо. Не, аса буьйцуш бац иза, хӀун дан буьйцуш бу иза? Воля ду бара яц, Ӏатийча. Воля дац, гӀиллакхехь ду-кх, нохчи ма гуй вай дац, воккха а во. Тони, хьо бакъдерг дийца хьо. Хьо хӀун дан чу ваьлла воккху? Дела, да, просто дац, чу буьйцу беседа, ума интерес хета. Оццул опасность йолуш. Что тебя привлекло в этом канале, да, Макс Малер? Аса ме хуй из, аса цхьа опасность хилла, цхьа буьйцу со, цхьа багӀа со, цхьа ден луьш цхьа ма ца багӀой. Ну, вообще, цхьа, хӀу бахьана ду? Чу вала барас. Бахьана, ас хуй из, муха хаьттича дийци, цхьа видео яра, я, видео яра те, аудиозапись яра те, короче, YouTube чохь цу нахах иштта элира, короче, те радио Маршо цига чу хьавона, цигахь дуьйцур ду вай, а. Хаза ма хазна, сразу иштта забитина ас, да, Telegram чохь. Иштта, короче, а чу кхаьчча, сразу дукха чохь иштта дуьйцург а, хӀун ду, шадерг а билгала а даьккхина, короче, иштта. Висарх со оцу дац, нагахь чу волу. Со цхьаволчарна агент лета дац, но. Сабар, сабар де. ХӀун ду оцу чохь, ну, цхьа товш? Товш? А. Интерес хуьлу суна, да, сагин вена цхьацца хӀума дуьйцуча. Товш а дац иза, вена сай а дац, иштта виста а ву со. Оьхуг и Аькхборс Ӏалла туьйн хала дела. Аькхборс, кхана балахь ву шен остров ларъеш. ДӀавало, дӀавижа Аькхборс. Дела, цхьайтта дерг бало, со онна дела, диъ даллалц. Тони, давай, йитар группа уьш боьнехь ма бу. Хьакхар галваккхур ву, корта хьовзор бу. Бела, вайн галваккхур дац, вай просто ладугӀуш бан дац, я дац. ЦӀа болчарна даха. Не, нормально. Проблемаш. Барахоем вылечить его нормально дальше. Бела, цхьанна де дац, суна ца хезна, чу дац, цхьа примерно со галваккхар волуш, эр галваккхар волуш. Цхьа суна. Барахоем, нормально. Хьадита, делла, хьадита, хӀун дан вуьйцуш вай, да, цхьа рекламировать веш санний, суна цхьа хеташ санний, цхьа. Иштта цхьа хьовза ма дийца аш вайга, муха хилара, шадерг дийца ма дийцара вайга, цхьа суна цхьа хӀун ду те ош вецани, цхьа именно суна со, иштта ма ла, хьо нохчи вон со. Вац, вац, всё нормально, дума аьлла вега. Валла, нормально ду, оля, да, иштта барахоем, эр де бохуш, цхьа суна цхьа оттар я утто. Цхьа уза Ӏатийна со дац, билгал даьккхира ас, воля ду яла цхьа хӀинал, билсехь ду яла хӀинал не дац, но. Эрсо. Тони. Орш, цхьатера нахчий хьайн бусу вежарий хеташ Ӏаш вогӀу? Вай, нохчий бу-кх. Хьан вежарий буй уьш? Вежарий. Со Ӏажи вер да, хьо мича вер да, Стоп, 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 собар де, цхьа минотан собар дела. Бдела, муха со, ца кхийца вай. Со вала нохчи бац уьш. Сан дайша гина бо бала а гина, сан дайша гина га а гина. Лел нах бац уьш, сан дайша лел чикаш хулани, цу Сибре гӀол, и тӀема гӀол, массархьа лел нах бац уьш. Мел хан ю, Тони? Сан 29 шо ду. Жима ма вац, ца кхетта. Ца кхетта, не, просто, цхьа билгалдаккхаре, цхьа вон нах бохуш, кха, и до, и до, я, дац, сон просто, сайн ца дайна дела, бо, дуккхана ма яц, со чу волуш, суна ца хеза, ох, чу цхьа, дац, хӀума дуьйцуш. ХӀинца герон чу ваьлча хенахь, Ибрахим мо гойтуш, ну, вара, видеош гойтуш, тоже было интересно, да. А так, сон ца гина, бохуш, цхьа билгалдаккха, цхьа хӀума хилчам, Аша и хӀунда дой, хӀара дой боху, сайн хӀума навязи вот те дийцара ас просто. Мне это не надо, не надо, всё. Шен дело каждого, Ӏадуьтур хӀу бу а. Окху чохь именно, дац, именно окху чу ваьлла, хьан воспитание ца ийца, коьртан дас-нанас дала ма делла воспитание, и лакхи, и окху чу цхьа хӀума хьаэца ваьлла, вай ца. Ва, боьна ма бу аша, ата иш ма бу, просто хӀу дан ваьлла окху чу? А хьо хӀу дан ваьлла? Интерес ю. Хатта мегар дуй, точка, точка. Аше джиннашех тешаш вуй? Делла, ма дийца, делла, шиш ма дийца, вистхир дац, то свои точки. А, давай, вистхир, вистхир, давай. Собар де, собар де, цхьа минот. Он цхьа отдельно ши цхьа хӀумаш дуьйцуш ма бу йоккха. Назрановский отдел бохуш, цхьа хӀумаш дийцина дуьйцу, ас цуьнан, ас оправданный яц цуьнан. Подозрение ю цуьнан, хӀунда аьлча цуьнан хила йиш йолу, хила езаш ю цуьнан, хӀунда аьлча цхьа дӀабахана лелаш нах бац уьш. Кху чохь ахь хотту, хьоьга хотту, хаттар хӀун ду вайга, Назрановский отделера вац хьо. Барахой вой, шу вон там нормально ду. Ас хьоьга цхьа хӀумма ца баха, хаттар аьлла, делахь ца баха, цо соьга изий бай, хатта ала а ца аьлла баха ас. Хьоьга цхьа хӀумма ца баха ас, ло. Ахь ладогӀа ца догӀу, вовшах дерг дац, вовшах ца кочу, вовшах ца хетон. Бакъдан сиха ма ло, билгалдаккха. Къамелан деш, орам билгалдеш, къамел деш гӀо, билгал дош олу. Хьажа, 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 кӀант ледара вац. Нохчий маттахь сан кочу воккха, бакъ а дой дац, агент вуй, ара вуй, важа вуй олу дац. ДӀа дац, ас боху, Ӏарен вала Ӏаре, иштта вала Ӏаре. Дара ас вуй дац. Хьаваьлла на вац, сон цхьа бух балбен аьлла дац, дара ас вуй. А так, воккхуза Ӏаш ву со, оцу вега вуй, цхьа ма э дац. Вац аьлча тоьаш ду. Точка, вега цхьа хатта дага мегар дуй? Ва цхьа хӀумаш ма кхетта. Ну, са вирдехь, джин, шайтӀанаш, это несуществующая вещь. Это хьайла са вирде вал. Со аьлла ду, мой Бог — это моё сердце, а мой пророк — это волк. Вот, са вирд хӀара ду хьайла. Тони. Са вирд. Да, да, а хьанна навязывать деш, са гӀалчахьани, да, хьайн, да, хьайн, навязывать. Хьайн деш ма ду, а навязывать ца дичахьани, суна ма ца, хьайн хилча, хьайн луъу хуьлийла, бо, Дела хуьлийла, луъу хуьлийла. Хьайн хӀума бен дац, хьайн чохь белла кхетам хӀума бу-кх дац, иштта волча, иштта тӀехьа кхаьчча вогӀу. Современный иштта дац, со Делах тешаш ву, бусалба саг а ву со, вац догӀу нах байи, хӀара байи бохуш. И Мухьаммади некъ бу и. Мухьаммад вуй, седьмого века дуьнен чу. Цунна некъ бу. Ца оьшу дац, иштта ца оьшу дийца, Делла ца оьшу, хьайчун аса ма ца бац, ца ма ца бо. Мегар ду, мегар ду. Юм шо ца дийча дац. ХӀун жоп да, хӀун хеш ду-кх хаттар ца лаьа, йо, дӀадаьлла. ХӀун хеш ду-кх? Хаттар да. Муха хаттар да? Муха хаттар да? Хьайла хаттар да, йиш йолуш ву. Точкиг луьйш вара со. Тони, хьо вац, хьоьга ца баха, точка бег вац. Точка виц, собар де. Тони, хӀун хеш ма ду къамел дуй? Ну, цхьа хӀума хезина дац бакъ хӀокху иштта. Хезина хӀума. Ас сайн хаза ма хезна, билггал доккхуш, га ма гина, Делахь, ца оьшу аьлла, тӀаккха цо всё, шен даг чохь дац, шен даг чохь ду, со цуьнан даг чохь йиш вац, и сан даг чохь йиш вац, дац. Цхьа маьрша нах хила дезаш ду, кхо дац, шен лаахь тоьшийла, шен луург дойла цо, дац. А тӀаккха иза дуьйна, са тешаш волу хӀума цхьа хӀуманаш цо ма дийца а яц, саца а саца а яц, суна, я не вижу никаких проблем. Дела, тӀаьхьара. Корта хьовсабатан боху, дӀавала тӀе. Дела, бац, вайн ма самада, бац, вайн. Пал хилатан боху. Эй, точка, корта хьийзош берг хьо ву, пока. Суна цхьа а ца го, чохь корта хьийзош верг. Ас хӀума ма ца баха. Ну, хьан тӀелла хьай, тӀе хӀумаш ца кхуьйсуш, да, хьо чохь верг бохуш. Определённый человек, иштта адаман дуй, хӀокху чохь мила ву хӀара. ЦӀе йоккхуш, ник хӀу ю оцу нах хӀокхара, юй? Иза йоккхуш цу иштта къамел дан дӀаволалла, яги хьайн нехаш массарна тӀе а ца хьоькхуш, да? Мегар дуй? Делахь, цо шен цхьа нумаг бохуш дон сагатдеш боху, дон цунна сразу дац, цхьа оцу хетарг бехк. Ца деза вала, нохчаллица дуьсса, бусалбица дуьсса уьш дац, дац, хьай дин хир вац, сай ду, тхойш цунна шай ду. А нохчаллица дуьсса дац, оцу кепа бехк била. Ца беза вала цунна аьлла хета суна. Ну, типично, арабаш ма-дарра къамел доккху цара, дац, вы все кафири, шайн бетахӀума кхаьчча, тӀаккха цец а волу, дац. Почему меня избили? И ма аьлла, и ма аьлла, личный ду, хӀу ю иза, Ӏарбочо деш, Ӏарбочо деш, хӀунда ду иза, хӀунда ду иза, мел шай. Со нохчи вуй, со бусалба вуй, хьо волу со нохчи вуй, но динах ца дуьстича, просто нохчаллах дуьстича, просто сагатдеш ву, да? Это сагатдеш. Сагатдеш. Да, ма дац, сагатдеш, нохчи, цхьа жима дин тӀе гӀерташ валахь, всё, хьакхана Ӏарбо ву. Да, ас просто, да, сайн деш до, сайн ламаз, сайн деш до, окху руфишировать деш, шу варш дуй, шу варш дуй боху, сан цхьана дерг гӀуллакх дац. Да. Тони, Тони, француз. Француз. ХӀун боху, луш ву? О, нахана бетта хӀумаш хӀиттина барахь. Типа, со санча. ХӀинца дара. Хьадел да. ХӀо мичара ваьлла, точка? Бетта хӀума кхеча бай, кхеча бац ваша ма баа. Вай, и баккха аса, хӀокху чуьра мел верг, атеист вуй, бехам шу яц, шу яьлла кхо. Цундела баккха. Дера ца элира, цунна цхьа атеист ца элира, цхьа бехам ца элира. Хьо цабде, Тони, хьо галваккхар вуй, хӀун яа ден ваккхар вуй бохуш ву кхуьй. Галваккхар вуй аьлла бохучу ман жа, хьан ман боху, ма элира цо, я шу бехам шу ца элира, я атеист ду ца элира. Но, тӀаккха точка, хьалал тӀаккха, хӀокху чохь болча, гал хьайн тӀехь ваккхар ву, Тони. Ахь дийцинарг жоп. Тони, цхьа ма даса воккхар вац, гал, Тони, галволчул хан яц, или дӀаяьлла. Точкиг ба, точка. Хьайн тӀехь бичахь, гал бохур бу. Хьай дог Дела ду ба, Дела ву ба, важа хӀу бара? Борз. Пайхамар борз ю бара. Иза, иштта хӀума тӀаккха. Иштта хӀума муха олу бара сан? Ас иштта хӀума Шен хӀума билгал доккхуш, хӀума ма дац цо, аьлча, Дела, суна хьан ца хета цо, даккхийта, билгал даккхийта цо. И баккха аса шен хӀума дац цо, шен хетарг просто шен Дела мила ву, шера просто билгал даьккхина цо. Я не вижу в этом, цо сун дац, и навязывать деш дац цо иза. Цо шен иза ву эла, ас сайниг иза ву эла, всё, короче, цхьа дийца дӀаволалира, йо, Дела, ца оьшу, ца иза. Так дац, сон цхьа а навязывать дийш ду аьлла, ца и сон, я никого. Ну, тӀаккха хьажал, тӀаккха разнесите, дон, билгал доккху. Хьажал, масала, адаман, хаза ца хета, дагно тӀе ца лоцу, дешнаш ду-кх, дац. Масала, я хочу чистоплотным быть, да, это моё сердце требует этого. Видите? Вот. Это, значит, я подумал, что моё сердце — это Бог. А, борз хӀунда аьлла ас, борз, пойму. Та уьш, хӀунда аьлла, хуьлуш дац, стадион, интереса я, яц иза, хӀунда дуй, хӀунда бу дац, точкиг ба, ор точка вуй, хьоьца ба, зади, он билгал доккхуш. ХӀунда аьлла. А борза, видишь, как бы семейный устрой юй борзе. Он мухул, те, ну, йишит ца лела борза дуй, ши корнеш ца ютит. Ну, хьажал, тӀаккха церан строй муха ю, хьажал, хӀуьнан юкъахь дӀайоьдуш боккхун, да, борз, хьалхаяллаш, нападающий, молодой иш хуьлу, берзалой. А юккъахь лаьтташ, кӀорнеший, цӀий иш хуьлу. А кхидӀа уже къенаш хуьлу, къена берзалой. Четвёртый ряд. А вообще последний ряд тӀехь йоьдучуьнга, это уже вожак ву, и ву, это йоьдуш. А такое наблюдение у меня человеческое, Француз. Хилийта лаьа суна, адамашна, вуй, адамашна. Цул и кхоьллаш ца текхош. Со кхоьллинарг Дела ву. Со тӀаьхьа волуш верг пайхамар ву аьлла хала ду. Хала, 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 дац цо, братцы, пайхамар, пайхамар, пайхамар мила ву хууш ву? Нохчи вуй, Мухьаммад пайхамар, нохчи вуй. Нохчи вуй, точки, хастийта, нохчи валахь, ас къобал во, нохчи валахь, ваца ас ца во. ДӀадаьллий? Мухьаммад пайхамар нохчи хилли, ца хилла. Всё, суна оьшуш вац. ТӀехкхишчи. Даже нохчи ца хилча а, пайхамар вевзаш волчунна тера ду кхунна дера. Точка, хьуна пайхамар, цунна жизнь эгга йовзуш вуй хьо? Цо хӀун лелийна хууш вуй хьо? Дин довзуш вуй хьо? Сайначул. А? Сайначул. Муха хьо метте цхьа цунах пайхамар вина, муха лело, и мичахь Ӏийна, муха Ӏийна, хӀун лелийна хаа ма деза хьуна цу пайхамарс, хьуна молланаш дийцинарг ца дуьйцу хьан хьалецан, суна ма дийциний пайхамар муха хилла. Кхаа дийнахь яам ца юуш, яам йоцуш, лелаш, гайтӀе тӀулг бихкина лелла бохуш дац, ша меца вуй ца хаийта гӀерташ. Юха и лайш дӀа муха бохуьйтур бара те бохуш. Шин баттахь корта а лаьцна Ӏийнай муха эр ду шайна дӀабаха безаш аьлла, ладугӀур ма даций цара бохуш, новкъа хир ду царна бохуш. Юха шин баттахь корта а лаьцна думать дина, вогӀун ялх баттахь болх бина, базар а веана, эца а эцна лай, царна гойтуш, пример дӀагойтуш, дӀахецна цо и лай иштта аьлла дац, иштта дуьйцуш хезна суна цунах лаьцна, суна вийцина иштта. ДӀакего ваьккхинчу хенахь, там юха а хӀума дац, цхьа а лай дӀахецна а вац. Меца ца хилла, цкъа. Иштта, несовпадение там получается. Суна вийцинаргий, веггий там. Хьо реально цига хилларгий там дац, юха хилчара описывать еш ма ву иза. И тебе там цунах пайхамар вина лелаш ву хьо. ХӀунда вуйш ца хилча, хьайн дин Ӏамийча дика дара хьан иза. Хьан чу веана, и наброшка ца еш. Хила йиш яц, хила везаш вацара хьан и бохуш. Вуй, ваций ца бохуш. Хьалха метте, кхаа баттахь чу веана, кхузахь ладугӀуш Ӏийна со. Ещё 4 года назад, я канал только хьайла, около 4 лет назад. Я канал хьайла, чу веана, Дела, дӀаязъеш, вист ца хуьлуш, кхаа баттахь Ӏийна со, дӀаязъеш, сура, аят. Кху чохь хӀума дац, тӀекхуьйсуш хӀума дац кхузахь. Цара галвоккху, кху чохь галвоккхур, кху чохь галвоккхуш саг вац, хьуна дин Ӏамеш ву. Сура, аят дӀаязъеш, ваха а воьдий, проверять деш. Делахь, суна вийцинарг кинаг ма ву, кхузахь яздинарг кинаг ма ду бохуш дац. Йоху меттехь чу вохуш, ладугӀуш. Там в то время только в неделю один день только проводились лекции тут. Хьармац йора, ЧДП чу воьдура, кху канал яра, кху канал чохь тоже круглосуточно яцара иза. Чу вохуш там дӀаязъеш, сайн хеззарг дац, проверять деш лелла со. Кхаа баттахь вист ца хуьлуш. Ма кхидӀа кхета ма кхеттинехь цигахь, я собар де, Дела, хьан дуьйцург хьан нормально бу цигахь, дерг ма ду кхуза. ТӀекхоьссина хӀума дац кхуза, тӀаккха уже вистхила а волавелла, хатта а волавелла. А ты приходишь, говоришь, а, не, пайхамар. Дела вуй, Дела нохчи ву. Ахьа буьйцуш болу шу Ӏарбой буй, церан иллах волу цунах. Аша подмена понятий ю, хьан чу догӀу кхузахь, молланаш ю иза. Дела бохуш, Дела, подразумеваем Аллах бохуш, иштта вначале дӀадолу, а потом Аллах тӀе долу иза. Цундела и хӀума шайн хьайн метте хьан чу веаний, хьо потихоньку записывай, кху чохь яр дуй, вар дуй, тӀекхуьйсий ца бохуш, галвоккхур вуй, кху чохь галвоккхуш вац, аса хьан маьждигехь воккхуш, хьо Межиев Ахьен, кормление грудью бохург дац. Цхьанний бен дина а дац бохуш, аьшпаш буьттуш Ӏаш волу. И аьшпаш ца буьттуш ваха а ван, проверить дина, хьажа а хьаьжна, шена ца хаьа. Ша хьо дешна вуй, цхьа хӀума дийца, динех дийца, хьо дешна хила везаш ву, лицензи хила еза ца бохуш. Иди проверь, ша цхьана меттехь дешна ма вац, и баха шу проговорить, шу дешна ву ша баха, он цхьа дешна хила везаш ву иза. Меттехь пайхамар цхьанний бен елар, целый раздел ю цигахь кормление грудью. Махрам ваций, махрам деш ший там, и пал бац цигахь, целый раздел там получается в Коране, кормление грудью. Игра хӀумаш ца дуьйцу. Ну, туьйнаш ца дуьйцу. Хьажа Ӏаьжан, хьажа Ӏаьжан, хьава веш вара, хьан вен дела, хилла кхузахь аьлла дац. Раздел ю кхузахь яра, иштта кормление грудью, хилла кхузахь. Хьан цхьанне кушкан чу, кеча чу шура а яьккхина, муха яьккхина хилла те цу хенахь цо шурца меттехь? Кеча чу муха яьккхина те, и шура яц, вакхо, мале до. Хьун хох, хӀун олу цунах, махрам ва. Молочный брат ва. Эш ца буьтуш метте хьан чу йоьну, делахь, хилла кхузахь, яра яздина, яра хӀорш ду, делахь, лайш хилла кхузахь, вай цӀа хилла дац, лайш хилла боху дац, для меня это дико. Суна цӀа хезна дац, нохчашкахь лайш лелийна бохуш. Хьан чу боху, кхуза хьаца кхул кхузахь, Нохчийчохь лелаш бара лайш, мичахь, хьан тайпа мила ву аьлча, тут заикается он, тайпана мила ву аьлча. Лайш лела. Хьан баьхкина до лелаш беш, бичи и там в России лазают, хьан баьхкинча, я не видел, чтобы дӀавихкина лелавеш. Он пришёл, ему вот и яр бу болх бан безаш, болх буйш ваьлча, яр болх бу, яр мах боху, хьо реза вуй, ву, иди работать, тебя три раза в день кормят, шайна юуш я еш. Он работает. ЦӀа царна лай вина цунах дӀа а вихкина, дӀа а тоьхна, лелийна суна ца гина. Пока и дин, настоящий дин чу даллалц. Настоящий дин 97-м году чу ма дийънехь, гина кхойна уьш. Ахмада мы видели, шайн тюрьмашна под домом, клеткашна цига нах и дан беш, бухкуш, бойуш, палилин бу. Настоящий дин чу ма дийънехь, гӀазкхаша и кинишка чу ма эгӀийтинехь, и молланаш чу ма эгӀийтинехь, хилла гина кхойна. ХӀинца ахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гиний олий, хьуна и ца гина, значит, и вац хьуна. Ас хьо гиний ца боху, цу хенахь хьо гиний вац. Цунах лаьцна жизнь яц, яздина описание ю хьуна. Бухари, Муслим, описывать. Бакъ дац хьуна бах ахь. Хьуна иштта дац хьуна бах, хӀинца цигара цхьа хӀума цхьаьна хьа а лоций, я хьадис хьалоцу аша, я аят хьалоцу аша. Сайн киснара даьккхина ду и хьадис, собар де. Да, иза исключительный цхьаъ хилла иза дац. Ажа, дукхаг. А тхой киснара хьалдаьккхина ду и хьадис, оха яздина хьадис ду иза. Вот с этого начни, Бухарис, Муслимс собирать дина долу хьадисаш дуй, оха тхайн киснара оха яздина хьадисаш ма дац уьш, оха дин чохь долу хьадисаш догӀун хаийта боху. Оха тӀе а къоьстина, дӀа ма гӀо аша хьадисаш, олий, ца олий, мы ссылаемся на хьадис, оха дин чохь долу хьадисаш дац, Бухари, Муслим, цара принято ду, церан для них нормально дуй Ӏарбошна. Иштта, хӀуй, со дӀа а ца вевзаш, со вистхуьлуьйту те? ТӀе кхоьссина дӀа ма гӀо, хьо тӀех тӀе кхоьссина дӀа ма гӀо ло. Аша со вистхуьлуш юкъара ма ваккха тӀаккха, хьо вистхуьлуш аса хьо Воккхур ву хьо тӀе кхоьссина дӀа ма гӀо ло, суна дицлур ду, ас метта тӀе кхоьссина дӀа воьдуш ма ву хьо. Оха яздина дуй хьадис? Собар де, оха яздина дуй хьадис? Я яздина дуй хьадис? Цара шайн дин долчара яздина ма дуй хьадис? Цундела нийса ду и. Исключение хилла цигахь, цу моментехь. Цунна йина и. Кхин яц иза. ХӀинца хьалхалера Ӏеламчу наха ца магадо и. ХӀинца болу Ӏеламчу наха ца магадо и. Имам Нававис Къуръан ахь дӀадоккхуш ду-кх, хьадисаш дӀадохуш ду-кх ахь, хӀинца болу Ӏелам нах бохуш, цигара Ӏелам нах бохуш, дӀа кегадеш ма вуй хьо. Именно и воккхаварах лаьцна дуьйцу аса. И ду. Муха дӀадоккху ахь, собар де хьуна, до конца, да, пока эта жизнь существует на планете, я дон иза. А дӀа муха доккху иза? Хьо дӀадаьккхина, хьуна ас метте Межиевс олуш хезий? Мича вогӀу? Ахь дуьйцучун бух бала бен далахь, хьо бакълуьйш валахь. Тони, гуш дуй хьуна хьал муха ду? Иштта ладоьгӀу, доьгӀу. Хьажи вирда ву со. ХӀокху вац хеш. Да. Иштта ма дуй, дац, хьалха кхуьйсуш дуй Хьажи вирдехь берш. ТӀаккха шуна тӀехьа лаьтташ болу эскар дуй арабский. Вот цара иштта кхуьнан бехкор ду шу законно. Да, вот. Бехке веш муьлш бу, хӀорш боьхалла чу йогӀуш берш бу, Ӏарабаш, дагестанцаш, суьйлеш, хӀорш, цыганаш, базар ю шуна тӀехь лаьтташ йолу. И ю опасный. Шу дац, шу это просто начало трава ю шу. Знаешь, ислам это змея, а трава это те, которые мало знают про религию ислам. Видишь? Шу буц ю, шу тӀехь лаьтташ йолу лаьхь буй, и ю законный ислам, лаьхь, змея, кадетташ, любой момент. Суьйли гӀолехь ма ву, суьйли гӀолехь ма ву. Валлахь, ву-кх суьйли кхин де бан. Валлахь, вац, вац, вац. Ца кӀезбала бу суьйлиш, Ӏарабаш, гӀазкхиш. Дера, суьйли гӀазкхи гӀолехь ву-кх. Амма гӀазкхи чо кест волу гӀазкхи вац, иза а ца лоь Далла, я пайхамарна а ца лоь. Гина бац-кх вайна уьш. Хотя уьш дин дуьхьал балахь а. А зато уьш бусулба нах луьй кхечара, кхетий хьо? Тхо ца луьй, а уьш луьй. Цара олу, шу кафирш ду, шу мунафикъаш ду, шу дайа деза, иштта балтаьтта йо. А оха хӀун дан деза? ХӀума ца олуш Ӏан деза, деза и таппел. Месье, баран, там, у входа, там, цыганский базар, вот туда иди, нас оставь, вообще, иштта къамел дан деза цаьрца. Всё. Я не кафир. Я не кафир. Я просто чеченец, и всё. Кафир аьлла хуже ма ву ахь. Иштта кафир ма ца ду иштта къамел. Кафир ву иштта. Ахьа боху, ши Ӏарбоша Ӏаш бу-кх уьш, дац? ХӀорш кафирш бу, хӀорш мунафикъаш бу, хӀорш хаварич бу, хӀорш ю бу, ши кхоьш, ши бегӀалш ю, тӀекхуьйсуш бу уьш нахана, дуй? Ши Ӏаш, гӀазкхиш санна. А простых людей, там, нормальных, адекватных людей вообще, они, бехк цара, кхетий хьо, на месте бехк, хӀума ца дийцча даже. Ничего не говоришь про них, сидишь себе сам, огород копаешь, там, деревне, там, корову, там, не знаю, уьстагӀий дажош, о, да. Они раз приходят, вот тебе объявляют войну, вот ты кафир, мы тебя убьём, что? Хьажал тӀаккха. Ахь буьйцучарна юкъахь ма ву хьо, хьо ма ву суьйлий бех беш, Ӏарбой бех беш. КхидӀа берш бех беш. Шамиль Маликов вац, цхьа суьйлий ву-кх, немцойн махкахь ву, дальнобойщик, болх беш ву. Он потихаря, цо бах. Нохчий, почему вы не убиваете этих чеченцев, выходцев из ислама, бах? Это, а этот человек вообще может скрыться. Это не я говорю, это Коран говорит. Юкъара волий, да? Как лаьхьа ца гӀулла, цхьа змея арабовлуш, да? Это юкъ питана кхоьссина, юкъ кхоьш кхоьссина, вуй, да араволуш ву. А нам с этим жить, кхетий хьо? Это типичный цыганский, арабский человек, кхетий хьо? Проблему создаёт на ровном месте, кхетий хьо? Арабы и русские, это какие-то там высказывания. Ша бег ма ца бац суьйлий. Шайн болччохь шайна Ӏад шайн цигахь дуй. Тхо кху Ӏадитанаш тхо, религии мы разберёмся, да. Вот у вас есть Коран, да? Вот. Прочли. Нам не нравится. У нас то, что у нас есть, мы сохраним, и всё. Иди. Да, да. Они нет, дуй дуьхьал болуш, да. Если не будете мусульмане, мы вас убьём, там, зарежем. ТӀаккха дуьхьал хӀума ала ма дезий, дац? А ты попробуй меч поднять. Мы твоим мечом закопаем, ала ма дезий цхьа. Иза берш нахана. А если хьо цхьа Ӏовдал валахь, цхьа слабый валахь, ты просто ничего не скажешь. Не, Ӏовдал валахь, просто. Ай, да, хӀума ца хилча. Ты просто игнорируешь, да, эти слова. А есть люди, которые, да, да, хӀума олуш. Кхетий, цундела ца деза. Цхьамма олу: «Ты кафир, мы тебя убьём». А если ты нормальный къонах, нохчий дуй, ты ему скажешь: «Давай, попробуй, подними свой нож. Вот твоим же мечом мы тебя здесь же закопаем», олу дош. А цхьаверг дуьхьал хӀума ца олуш Ӏад Ӏа. ХӀара Ӏовдал ваьлла, вала ваьлла хӀара саг. ТӀехволу дац. Кхетий? Иштта адам дуй, адам иштта хьовза до цара, законна дуй иштта, шайн бух вогӀучу. Хьайн къамах воккхуш, хьайн мотт, нохчийн мотт хьоьгара багара дӀахадош, Ӏарбойн мотт бийца бохуш дац. Хьабахь хьо Ӏарбойн мотт бийца, хьайн къомах дӀавала, нохчаллах вала хьабахь хьо. Просто хьоьга боху, Далла, пайхамара дин ма ле бах, кхин цхьаммо хӀума ма ца бах хьоьга а. Кху чохь болчу. Со-м вац цунна лиш, просто хьан ца лийча, дуьхьал лийр вац. Кхетий? Хьан ма ле? Хьан ма ле со кафир ву, хӀунех дерг ву бохуш. ТӀаккха хьуна дуьхьал цхьа хӀума эр дац. Это адамийн жизненный фактор ма ю, иштта дац. Адамига ахь хӀума ца олий, ахь боьха хӀума ца олий, цо хьуна хӀума дийр дац. А если ты будешь начинать там, ты кафир, там, ты хаваридж, ты сволочь, олий, иштта дуьхьал волу хьо цунна, тӀаккха он тебе, если ша цхьа доьналла далахь, если цхьа майралла дагахь ялахь, он тебе скажет: «Ой, попробуй», олий. Я тебе шлепок дам, олу цо, дуй. Иштта, адамийн иштта хӀума дуй дац. Ты попробуй, любой животное, жӀаьлин, ой, да, дубинка тухалахь, цунна дуьхьал йийр ю-кх. Вот. Ца яхь, он какой-то слабый животное, кхетий. Он видит тебя, ты огромный, да, шин когах. Ты огромный. Вот ты, он тебя побоится и скажет, что он, скорее всего, ума дац, убежит эта собака. А если есть волк, волк, вот ударь волка один раз, он тебя сожрёт. Это? О, иштта амал ю вай нохчашкара, ду иштта. ДӀадекъа деза, по-любому, а? О, кхеттий, ца кхеттий, ма дац. Дикулшу хӀун дуьйцуш ду те? Сон тӀаьхьахьуьйр вара те, хӀинца набар ваьлла, аш ма он нагрузки сон. ХӀун тема ю хӀара? Ну, религия, ислам, почему люди луьй, хӀунда луьй религия? Объяснять деш, хӀунда луьй, угар первого ле дӀадоладелла, шу ду олий. Мичахь ву аккха бор дӀалаттавеш? Дера дац, ле дӀадоладелларш. Тхо тхайн дин лелош Ӏаш дара, шу Ӏарбой ду, шу тхо дойа гӀерташ ду бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, йоцу тӀе, цӀе тӀе а кхуллуш. Шайн чохь лелий, лелош дерг. Иштта атта хир дац хьуна. Илла-билла хьо Ӏаш вацахь. То нохчаш навязывать ца деш. Нохчий иштта Ӏийна бац, нохчий бусулба хилла бац. Хилла бац, нохчий хӀара дин дац. ЦӀа хилла бац. Дала тӀе ма дай. Ойла Ӏа. Рахь цунна. Маца лаьлла нохчий лай лаьтташ, раб вина цхьа. Вай чи верблюди маца хилла, нохчий ламаз ца деш, Делах ца тешаш, ала тӀаккха. А? Жима ву со, Ӏовдал ву. Нохчий, хаза шайн Ӏарбой хьалха хьакарош йолу цхьа латта бухахь йолу хӀумаш, я хьалхалера кешнаш, Ӏарбой тӀехь язйина, йоза йолуш. Ӏарбой дац вай, но далахь, Иштта язвеш а хилла-кх вай, бусулба дин тӀегӀиттина ду-кх даима а. Делах дӀагӀертина дац. Шу ду Делах дӀагӀерташ деш. Хьажа, хьажа, цхьа воккха стаге хатта иштта, под лет 80, 90 долу стаг вуй иштта. ТӀе а ван хатта, иштта хьуна дийцаре, жима волуш хенахь, шу, это, хьаьжцӀахь цхьа тӀулг бу, на лету лаьтташ. Аьлла дац, иштта на лету, иштта, цо цхьа тӀийриг йолчу. Хетий? Иштта вай баккхий нах бу, 80, 90, цу хенахь гӀаш хьаьжцӀа бахана нах бу-кх вай, вай нохчий. ГӀаш. Хьуна хезий? Бохуш хӀума ма дац, просто шариат говно ю бац, шариат. Эрен бахьана хир бу-кх иштта, шайн коган чӀогӀа хало еш, дац. Ну, хьайца дӀагуш бу-кх иза, цхьа а тӀулг бац, я на лету лаьтташ. Цхьа а хӀума яц. Вай дайша охьадиллина динахь Ӏакълуш дац и хьа. Ца хаьа хьан дайша, муьлш бу обычно, сан дайша, нохчий, иштта дин тӀегӀиттина ду-кх вай. 80-х годах хьаьжцӀа бахана нохчий гӀаш. Хезаш вац хьуна. 80-х годах нохчий гӀаш хьаьжцӀа бахана. Хьо дика хезаш вац хьуна. Турби чохь волуш санна хезаш ву-кх хьо. Турби чохь, Турби чохь ма вац хьо. Вон хеза бохург ду, микрофон яла, я телефон генахь яла, я цхьа хӀума дика дац. ХӀинца оцу чохь волчо цхьаммо Ӏаьрби йозанаш карийна элира-кх цо кешнаш тӀехь. Вай хӀинца, например, вай кириллица ю лелош, тӀаккха вай цхьа гӀазкхий гӀуллакх дӀахуьлу хьан дийцарехь. Йозаца связанный ма дац иза. Йозаца связанный дукха хӀума ду хьуна. Аса нохчийн къам бусулба хилла, Далла тӀе гӀерташ хилла боху, хӀокхо французо ца хилла боху. ТӀаккха хӀокхеран дайша суна ца хаьа муьлш бу. Вай просто бусулба ду бохуш лелла ду, но и бусулба дин девзаш лелла дац. ТӀаккха и тоьаш ма дуй и. Ша ду дин ца довзар. Хьажа, ас вай Далла цӀенало езаш тӀебирзина хир бу дера, а хӀун ду, цӀенало езаш тӀебирзина хир бу дера. Ну, и ша ма вара АллахӀ вуй, АллахӀ арабский. Цунна тӀевирзина хир дац аьлла тешаш ву со. Хьан гуш ма дай ша дерг. И цхьа жима хан ялахь, Иисусан тӀедирзина дара бохур ду ахь. ГӀазкхий конкретно чу бахьа. Ца го важа, мы войско Иисуса. ХӀинца хӀокху чохь, например, хӀокху чохь цхьа аьлча хьа а дугӀий, цхьа дийца хуьттуш ву, цхьа нохчийн гӀиллакхаш, уьш, бохуш берш буй, нохчийн гӀиллакхаш буьйхуш буй бохуш берш. Цаьрга хӀунда ца олуш хӀума? Цига дӀа а дан хӀунда ца олуш? Кхин а бу буй леш? Шичан мел кхетар. Шичан мел кхетар иза дуй, важа дуй, цхьа боьха гӀиллакх дуй бохуш, дукха мукъаш хьабаьржина. ТӀаьхьарчу хенахь дукха даьржина шу. ХӀинца шичан мел кхетара и боьха гӀиллакх ду боху. Шича цхьа хьошалла вахана чохь ара а чӀогӀа боьха хӀума ду боху. Но цигахь цхьа хӀума ду. Если хьайн молочный Хьан махрам вай ахь цунах, тӀаккха и нормально хуьлу боху, юкъара шайтӀа дац, и дода боху тӀаккха. До того цхьа логически чӀогӀа хӀума ду-кх иза. ХӀинца посторонний стага зуда йоцчу чу ван мегаш дац, но и вакха а вина, цхьамма цхьа гергарчо вакха а вина, чу ван мегаш ду боху. Бусалба динехь и нормально хӀума ду боху хьоьга. ТӀаккха цаьршинна юкъахь цхьа а шайтӀа а ца хуьлу боху, шайн паргӀат Ӏайш бу уьш, кхетий хьо? А если вакхийна вацахь иза, цу юкъахь царна зина хила там бу, хуу хила там бу боху хьоьга. А именно иза это через кормление грудью и чу валой, тӀаккха и нормально цигахь юкъахь. И шайн дечу царна юкъахь цхьа а зина хӀума хила йиш яц боху хьоьга. Цхьа логически чӀогӀа хьекъал долуш хӀума ду-кх иза. Гайон, хӀинца буьйцуш болу пал бац, иштта оцу пал тӀехула ма бийца олу шуьга. И пал бац, цхьа дин чуьра хӀума ду иза. Бу, хьо динах ца вешаш ву, кхаьрдаш ву, реза вац хьо. Дин чуьра хӀума ду боху хьоьга иза. Точка хьажал, и цу хӀуманна тӀедара вай нохчий кхерам бу. Цундела билгалдоккхуш ду, дин чохь дан ма дай. Хьо кхера ма кхера, хьо кхера ма кхера, догӀур дац. Хьо ма кхера, хьажахь цунна уже кхера. Вообще бас. И хӀума цхьа накъост ваьлча тӀаккха хӀун дийр ду, всё. Бехк дала-кх вай къам. Кхерам аьлча, муха эр дара, кхерам эр дац вай. Ну, дан там бу, иштта хӀума дац, пал ма бай. Нохчийчохь цӀа хила долчу хӀума ма дай, чохь шорта ма дай, Нохчийчохь цӀа ца лела. Дика ду, дика ду, француз, дика ду. А, дика ду. Хьуна масала бац хьо. ЦӀа вахана, цӀа Ӏийра вац. Хьо нохчийн къоман юккъехула вац хьо. Иштта ахь оццул чӀогӀа са хӀунда гатдо ахь? Так, со хӀун ала чу? И базар йолуш, ам цӀа гӀур вац аьлла, со Нохчийчу. Если и базар йолахь, я вообще где угодно, только не там, эр ду-кх аса. ХӀинца хьажа, Тотшбек, ахь боху иштта, цкъа хир дац. ХӀинца, например, хӀокху Россия йоха ма йоьхнахь, вай шариӀат хир ду аьлла, чӀагӀбелла лаьтташ бу кхузахь. Хьоьца хоьттур долуш хӀумма а дац. Хьусанчаьрга обычно хоьттур долуш хӀумма а дац. Адамаш цигахь хӀума, цхьа дош хир долуш дац, шариӀат долчохь дуй. Цундела шариӀат уже долуш ду, просто Россия цхьа жимма развалить ца дича, кхузахь кийча лаьтташ бу кхуза. И ду вайга дуьйцург. Россия развалить ца, Россия пока мел ю цигахь, йоха а йоьхна, обычно хӀума хуьлий, масала, да. Эвлаяаш бу бохуш, дӀалелар ду, пока Россия мел ю дуй, эвлаяаш, тӀем бохуш, туда-сюда бохуш, дӀалелар ду. А Россия йоьхча, хьо настоящий ислам ду, хьо кийча лаьтташ чу да. Кхетий? И да, пока вай, хӀинца хӀума ма дац, хӀинца цхьа а ма дуьйцуш дац цхьа пока. Россия йоьхий, Россия дӀаер юй, тӀаккха ара хир дуй. Россия йохуш хӀума хилахь, хьо волу пачхьалкх йоха там болуш ю. Кхетий? Зуькаш деш, молдаш деш беш би. Хьо зераш да, зераш дӀа а дохуш. Да, уьш конченый нах бу бо, наркоманаш дӀабойла нах бу бо. Ваххабиш. Ваххабиш бу йо метта бол, салафиш, ваххабиш. Цар бо. Зуькар деш берш, молд деш берш дон. Наркоманашал дӀабойла нах бу бохуш. Зуькар деш, молд деш нах всю жизнь хилла-кх вай цӀахь. Ас ца бо, ца хилла до, хӀокху шайтӀанаш дийци хӀумаш. Вайна юха ма йоккхана дӀа цӀа дахана, полностью шайга дӀахьор ю боху. Хьокхур ю. Ткъа цаьрга аьлла ши хӀумаш, цаьрга хӀунда ца дуьйцура ши хӀумаш? Шорта ма буй шо метта дон, тысячами, десятки тысячами буй шо кху по всему Европе аш. Ара а ваха, сацбан беза, чубохкийта беза. Аша, наоборот, аша хьо метте связь де дуьйш, ну, тхо сацдеза, тхо сацде ма бо аша. Хьо цӀахь вуй хьо? Со, хуй я, но безбожник ваьлла. И туьйш, но со хьажийр дӀа ву бохуш хьаш ву со. Всю жизнь дон, зуькарш дон, молча дон, цара деш долу къамелаш дац, царна цхьа а отчет деш дац. Шай чохь шайна лара дӀадоккхур ду цара, дац дон. Са керта а веана, са кертахь веана, кху юкъара, соьга молта ма еший, сан саг дӀаваьлча, цунна дера зуькар ма де ваьлла, саг вогӀур ваьлла, суна ца ечу ши кертахь, шен луург лелийр ду цо, са керта а веана, короче, дац, цхьа хӀума лелийр дац цо. Дац, шен лаам нохчий хилахь, шен лаам атеист хилий, шен луург хилий дац дон. Ас сайн дин суна навязывать деш дац, ас цуьнниг суна хьайн навязывать деш дац. Просто дин дуьйцу ца дуьйцу, со волу нохчо ву, иза нохчо ву дац. И всё, мне цхьа а хӀума, цо шен хӀума суна навязывать ца дичахьана ас сайн хӀума цунна ца дичахьана. Муха ца хуьлу? ХӀун ца хуьлу? Ахьа бахар ца хуьлий, ислам дин дуй шен бух царне долу. ШариӀат дуй, цо хьо зуькар дехьа кхин а чӀогӀа боьха чӀагӀо дуьйцуш, хӀунда ду иза? Вообще, хьо голубой шайн дуьйцур дон, шайн дуьйцур дон, вайн дац, вай нохчо ма ду, вай нохчо ду, хаа ма гӀа вайн. Церан мила дуьйцуш, суна ца хеза. Суна ца хеза, Делахь ца хеза, къинах бай беза олуш ца хеза суна. Идеология, шариӀат ду, дуй. Идеология, чуда кечвина шариӀат ду. Тумсо вуй, Тумсо Абдурахманов. Цо аьлла, например. Цо ша чудахьа ду бах цо, деца бах цо. Бах, милой, Сосветлинский, вуй, Сосветлинский. Вот цо хӀу баха? Вай хӀинца лаьтташ долу низам дуй, вай хӀинца лаьтташ дерг уже тӀе а лаьцна, лаьтташ дерг цхьа хӀума создавать дийр долуш дац бах. Создавать, а муха до уже дин делла лаьтташ долу хӀума дуй, парламенто тӀеэцна дара 92-й годехь. 96-й годехь парламенто йинера поправкаш. ТӀаккха 2002-й годехь парламенто йина уьш, тӀаккха уьш нийса муха ца хуьлуш. Нийса ду, но харц ду, кхетий? Харц ду, кхетий? Это не совпадает. Кхетий? Делла, ца суна шен Француз, хьуна ха ма ца, хьуна суна дон, ца хуучуьнга дицта. Со мо хууш дуьйцу. Делла, вац кхо со ам. Мила дуьйцу? Тони, хьо вуй? О, а дицта. Иза-м дац дон, шен уг ватти дан хӀу ойчу дац хӀинца вена. Са дац дуьйна, са дац, ин дац, ин дац, вали дийга дуьйна, хьадохуш долу хӀума. Цхьанна хӀумано соьга доккхур дац, ца хета, цхьанна ша нохчи хетачул саг вац, цу нохчашуьнгара доккхур дац. Цхьа хьуна диниг коммунист вуй, ош вуй бохученна а ца деккхана вайгара. ХӀинца и эзар хӀу иза, хӀуна диниг аш бохуш шариат догӀур дуй, эр бохур дуй бохуш дерг. Цара а доккхур дац, я вайгара доккхур дац. Дац, цунна цхьа суна цхьа шен цхьа нохчи хетачул саг, цхьа шегара доккхур ду аьлла, ша под сомнение хӀоттор. Иза оккха цхьа гӀалат лу аьлла хета суна цхьа. Соьгара доккхур дац, ола доккхур дац, я суна Алкос. Доккхур дац, дон. Алкос. Хьажи мо дума бада хьой. Хьажи вирда уксо дон. Са дай нане хила хьажи вирда. Цер дай нане хила хьажи вирда. Вот. Хьажи мурча. Так, сун хан, уаллачу. Са дай нане хужик наркоманов ду бохучарга ладугӀу. Наоборот, зуькаш деш берши, молзаш деш берши, защищать деш. Царна чу детташ болчаьрга ладугӀу ас тӀаккха. Хьадийца? Хьажа со хӀу ала гӀерташ ву. Хьажи мурдех хилча, хьажи мурдаш Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш ма буй? Буй? Вай бу де, дац. Алкос ма вац, алкос ма ба. Собар дела, Тони, цхьа минотан. Собар, алкос ишник вац хьуна, алкос вайниг вон, бац хьуна. ХӀо бахьана хаьа суна, кхечу ву со ваха. Хьажи мурдаш бусулба бу баха аса. ТӀаккха хӀара француза, хӀара борзи аьлларг кхидӀа берш а ма бу йоккхахь. Уьш местный хир бу, вай общество ма ю, вай дац, уьш мас-масне хир бу, бес-бесар. Хьо хӀоранна дага чу ю, цуьнан дине хьежа волла дац, дон. Галвер ву саг, даккха хӀораммо шен лаахь шен дин леладора цо дац, дон. Шен лаахь тоьшийла, шен ца лаахь ма тоьшийла. Цуьнан шай каш ду дац, дон. Сай каш ду, короче, дац, вай гӀуллакх даьлла ца хета суна, цуьнан даг чу хьежа, цо хӀун дин леладо, и хьайниг дӀа а даьккхи, хӀара леладе баха. И вайга, примерно, вай бусалба ду бохучара вайга и де а ца баха. Соьга-м ца баха, суна дош долу бусалба дино-м ца баха. Лахь, ца лахь, сагана тӀе дожаде а ца баха, и хьайниг леладе, я нах бае а ца баха. ХӀунда аьлча коьртош бохуш, цхьа хӀума дина дуьйцуш чу, суна-м ца хеза иза хьуна. Точка дерг вуй? Точка аьлларг вуй, хьо вуй? Хьо шариӀат иштта дезаш вуй, хьо шариӀат хӀотто лууш мо? ХӀинца шариӀат хилча, хӀинца и доцуша, ас хӀун дийр дара аьлча, цхьатерра хир ву-кх со. Кхетий? Сайн ламаз дийр ду ас, марха кхобур ду ас, сагӀа лур ду ас, закат лур ду ас. Всё. ХӀун бара? ШариӀат хӀотто лууш вуй хьо боху, просто прямой вопрос дара. Ас жоп делар кхуьга. Да, аса вац хьуна шариӀат дезаш. И ваххабистский шариӀат дезаш вац хьуна со. И ваххабистский шариӀат шен мечтать деш, десятками, тысячами нохчий бу бохуш, нах бу хӀокхахь, Сирехь хьабаьхкина, Украинехь бу. Если что, да. Цундела боху ас ваххабистский шариӀат дезаш вац боху ас. Хьо вуй ваххабистский шариӀат дезаш? А? Собар де цхьа минота. Хьо муха хуьлу тӀаккха, Хьажи-Мурд, шариӀат ца дезаш? ШариӀат Ваххабистский шариӀат боху, хӀун ду хаьа? Хьуна иш ваххабистский, хӀокхунниг и, вукхунниг да ма дац. Хьо дукха ваг дац тхуна. Зуькар деш берш, молча деш берш, хуже наркоманов бу бохуш Ӏаш бу нах. Дита нах дуьйцург, дита. Иш бу иш дуьйцуш берш, иш бу иш. ХӀара хӀун дуьйцуш ву, хьажа, хӀара хьан накъост вац хӀун дуьйцуш. Со вац, со цхьа а накъост вац хӀокху чохь. Обычно хьо санна чу ваьлла, иштта цигахь ладоьгӀна ас. ТӀаккха царна дац, цхьа чу а доьттина. Ай, сан дай-наной хуже наркоманов дӀаяьлла хӀумаш бохуш болу нах, ладоьгӀна, царна дӀа чу а тоьхна, хьо меттахь а вена, ладоьгӀна, ладоьгӀна. Акхарам, наоборот, нормально. И ваххабисташ полностью дӀа чу луш ма бу хӀокхара. И дукха дӀаяккха, ца оьшург дац, тергал ца йича хьан, дац церга, шу галдойли, ардойли ца бохуш дац, хьайн оьшург, хьан зуькар деш ву, хьан мовлид кхобуш ву, хьан са гоьлчул ца доккхуш ву, валла билла доккхуш ду, къасам доккхуш ду, сан вара дешкан дуьйна дӀадеккхан долу. Я хьуьлла цхьана кхечам бу, цхьана хӀуманехь а диниг, цхьана хӀуманехь а диниг, я ду бохуш ду, лелуш ду, суна оьшу а оьшур дац, валла оьшур дац. Сайн вара деш дуьйна дӀа хьадохуш ду хӀума цара. Цхьа динан дуьхьал долу хӀума, хӀума лелийна ян со хеташ а вац. Шен луъучо дац, шен луъучу агӀор дӀавала, ас, примерно, сан са гоьлчул тӀаьхьа. Я зуькарш а дийр ду, са цӀа а дийр ду, са керда а дийр ду. Молта а оьшур ю. Ну, са чу а ваьлла, цхьа хӀуманехь а диниг дуй, ара дуй бохуш дац. Уггар хьалха са нохчо ву, я нохчо вац, ас позволить ца дийр дац. Я, и хӀума дуьйцуш волу нахана уггар хьалха нохчо ма бу уьш, царна уьш кхечу хиккар бу уьш, суна да. Ну, цхьанна агӀо дац, уьш бу олу, уьш бу хӀуй иза, бай а безий, дӀаба а безий бохуш бу нах. Уьш суна пока суна дам цара, суна байна бац, уьш цӀа Ӏаш волу дерг ду те, гу ду те. Да, вай хьалле дуьйна да, адми хӀумаш хилла-кх вай, адми дешнаш, и всё, цхьа а ма совна, цхьа а религия яцара. Соьга сан дегара хьадогӀуш дешнаш хӀунаш ду хьажал вара, мел хаза дешнаш ду хьажал. ХӀун аьлла шуьга? Жо? Запоминай, коьрта лаца, дагадаийта. Ну, дагадаийта боху ду, запоминай, дагадаийта. Правдив, будь правдив, бакъахь хила. Уважай, ларам бе. Люби, безаме хила. Дорожи, хам бе. Будь полезным, пайдехь хила. Доброжелай, диканиг кхайкхош хила. Изобретай, кхуллуш хила. Зарабатывай, болх беш хила. Верным, тешаме хила. Будь бесстрашным, кхерам боцуш хила. Будь понятливым, кхетаме хила. Будь спокойным, тайнехь хила. Береги своё тело, хьайн дегӀ ларде. Уважай свою нацию, хьайн къам ларде. Ларам бе, хьайн къам ларам бе. Иштта хаза дешнаш баьхна соьга. Иза ду-кх, примерно дац, хӀинца ахь дуьйцург и ша дерг чу а доьллина дац, и ша дерг цу чхьануман чохь долуш, хьайн ламаз а де, хьан бусалба хила аьлла дац, и йолчул тӀаьхьа суна ша дерг хӀинца ахь дийцинарг цу чохь ду-кх сан. Сан яц и догӀу цхьа юьйцуш йолу цхьа ойланаш, цхьа саг вей, ара вей, дӀаваккхий, зуькарш деш, ара вуй, ваций, дац догӀу. Цхьа, суна цхьа. Примерно, гӀазкхашна юкъахь Ӏаш ву со. ХӀорш ма бац, тӀаккха бусалба сан бац, цхьа а ма вуш, бай, беза, велац, беза, ас любой уьш кхоьруш. ХӀинца хьо хьайн дас бохург деш валахь, хьо бусалба хила везаш ву-кх хьо, француз, дин дезаш. ХӀунда тешаме хила динаца, ламаз деш хила, нах ма эхабе, нахана бала ма бе. Бусалба хӀуманаш дийцина, тӀаккха хьо хьайн дас лелочун тӀехь хӀунда ца вевза? Хьо нийса хила. ХӀун элира цо? Нийса хила. Ламаз ма делахь, элира цо, элира. Иштта ваа ву иза, иштта ваа ву иза. Хьан дохьуш долу дин дуй, радикальный ислам дуй? Ас дахьаш дерг. И дац, и хӀун дуьйцуш ду, Делла да, ас дахьаш дерг. Ламаз де, бусалба стаг ву бохуш хенахь дац, и ду баккхаза, точка бохуш дерг. ЦӀена кхуллур ю ахь? Доцург-м дуьйцур ду ахь? Хьо муха, ахь хӀун боху хаьий хьуна? Ахь хӀун боху хаьий хьуна? ХӀун боху? Ас ца боху, шу дай а ца боху, ас шуна хӀумма деш дац, ас хӀун де боху соьга боху, вообще хьуна адресовать деш хӀума дац, шариат, радикальный ислам дуй хьо дуьйцург. Шу вообще шайна тӀе хӀун далуьйцу, ас вообще ца хи. Тхо хӀунда тӀелуьйцу хаьий хьуна, ахь сразу бусалба дин олий дац, примерно бусалба дин олий, хьо сразу бех дайчунна тӀе хӀумаш тохаволу, Делан бос. Вай дуьйцу, хӀун ду хьайна? ЛадогӀалахь, не, просто ладогӀалахь, да. Просто ахь бусалба дин аьлча дац, хӀинца тхо луьйцуш долу бусалба дин, са бусалба дин дац, примерно, саг вей, хӀунда динарг лачкъой, шичиг мари вуй, шичин мара ма кхетий, ара ма кхетий, шичун мара кхаччий, хачичо цхьа галйолуш ву, саг вацахь, Делла вацахь. Не то что дац, са чохь ам дац, со ма кхетар ву, са шичина а кхийдар ву, кхин а кхийдар ву. И хӀумаш дац, уьш да, дац, тхо дац, бусалба ду бохуш, лелаш ду тхо, кхетий хьо. И цу ша хӀинца хьан мел дийцина долу хӀума дац, хӀинца примерно бусалба саге хила дезаш ду-кх иза, суна гуш ву бусалба саг ву, суна гуш вара, соьга вийцина волу бусалба саге хила дезаш ду-кх и. ТӀаккха примерно сразу оха тхайна тӀе хӀунда лоцу аьлча, ахь сразу бусалба исламский олий, ахь иштта олу де дац, короче, ахь хотя бы суна ца, ахь хаам хаьа суна ахь муха боху, но всё равно хьан просто начало иштта йоло дера, иштта хӀуна цхьа Ӏотталой дац тхуна. Шун просто или шун Ӏоттал юьсу, я хӀума дац. Изначально дӀакхета вай мишта доладелла ду, именно эцу государственный эцу дӀадоладелла ду. Цхьамма шариат деза боху государство, эцу ислам диница пачхьалкх юкъа ца гӀерташ, шариат дуй. Пачхьалкх юкъа ца гӀерташ Ӏаш дац иза. Вай 92-й год ери конституция яц. И шариатский йина, и цхьа сфальсифицироваться дина шариат. Конституция. Хьан тӀелаьцна ю, хьан тӀелаьцна ю, 90 конституция выпустить динарг, и тӀелаьцнарг парламент ю, хьан. Хьажа, хьо 92-й годе конституция реза воцуш ву ю? Со реза воцуш вац дера, не, со хьо цхьа хӀуманна тӀе вало, валла, реза хӀума вац со, хӀу дера, дуьне чӀогӀа реза ву со, религия дац, со цхьанна дагийш ву, не, ас просто хьоьга ала гӀертар дац, цхьа хӀуманна тӀекхуьур ву, тахана, Хьан принять дина, хьан 92-й год Конституция? Парламент принять дина. Парламент принять дина, тӀаккха къобал еш ю хьай парламент? Йо, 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 цул тӀаьхьа парламент разогнать дина. 96-й год царин йолу поправка, уьш къобал еш ву йо парламент? Поправка къобал еш вац, но цу тӀехь пункташ бо, собагер. А муха ца йо? Цхьана иза парламенто выпустить дина ю иза, оцу конституци тӀехь яздина ду, парламент имеет право. Собар де, вас дуьйцург ма дийца, Тумсос дуьйцург ма дийца, демократический республика. Тумсос дуьйцург хӀунда дуьйцуш ду? Просто да, сабан досайн дог, надани кумш дийца. Хьо хӀун боху хьайон? Хьо хӀун боху хьайон? Демократический республика хилахь дуй, хьо хьайлахь ваххабист йиш хир ю, хьо хьайлахь суфист хила йиш хир ю, хьо хьайлахь йиш хир ю. Религия отстранена от государства. Пачхьалкх юкъа ца гӀирташ хьо, цхьана кога ца гӀирташ хьо, дӀалелла ву хьо нормально, дӀалелаш ву хьо. Цара хӀун боху? Шариат хир ду боху хьоьга. Суна хаьа, суна демократия гӀо ю хаьа, цара бохуш дерг хӀун ду хаьа, тӀе. Аса хьоьга боху, просто цхьа хӀума принять ца до, важа хӀума принять муха ца до вай баха, тӀе. И дӀавахана вообще цара шайн луу хийца а дина, эцу гӀурт юкъахь шайн кегийна гӀурт бу иза. Демократический хилла конституци, хьуьлла цхьа исламский ю аьлла, юха цига тӀе дӀа, юха шариат ду аьлла, юха цига тӀе дӀа, хьуьлла халифат ю аьлла, дӀабахана гӀурт бу и кегийна. ГӀуртам бу и гуш бу, демократический. Ас боху, иза гӀурт и шабаг бинарг и вай къобал еш, и 92-й год юкъа яьккхина парламенто бина бу и шабаг гӀурт бу. И шабаг гӀурт буй. Да. И специально цхьана кегабайтина гӀурт буй, адамаш ши, цига бала ца хилла. И юкъахь шайн тӀом юкъахь адам цхьа я хӀума, цхьа болх боцуш Ӏаш шайн юкъахь иза хьоьжуш хӀума ца, цара шайн юкъахь кегийна пал буй. И дуьхьа тӀелоцуш хен ма яц, даг адми буй вар, адамашка шамани тӀелаьцна. Хьо дукха вац, парламент хьан хаьржина ю? Адамаш хаьржина ю? Адамаш хаьржина ю, де, де ю. ТӀаккха адамаш хаьржича юха цул тӀаьхьа закон даьккхина цара. Реза ду шу, иштта дика ду, иштта реза ду аьлла. Цул тӀаьхьа первое. Оцу къомо ву ю иза, цунна тешам белла парламенто. Цу белла болу тешаме царна. Вот, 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 йо, законно дон. Цхьа серьёзно законаш кхийдаш хилча, къоме хатта дезий? Делахь, суна ас боху, значит, 92-й бохуш дерг, суна хӀума. ТӀаккха цу къоме хатта дезий тӀаккха дон? И къоме, цу къомо тешам белла бу цунна. Цу къомо тешам белла бу цунна. Хьо дукха ваг дон, хьо дукха ваг, къомас тешам белла бу, каждые 2, 4, 5 лет дон меняться деш, выбораш еш. Юха цул тӀаьхьа цара дон по дополнительно. ТӀаккха хӀинца уже амир ву. Цхьа а маршо яц. Цхьа а хӀума яц. ТӀаккха къоме хатта дезий цара, иштта дон, дов даккха шаьш аьлла. Цхьа а хӀума ца гӀаьттина цара. Иза цхьа серьёзно поправка хилча, референдум ян еза боху. Кхетий? Буьйцу тӀом бу. Цунна дуьхьа. Буьйцу тӀом бен хилча дон, ахьа хӀунда еш ю и хӀумаш? Буьйцу. Поправка хӀун динчу еш ю иза, на самом деле? Лела дац а, сон хадёл. Дац а, хила еш яц. Тумсос хӀун боху хьайон? Суна са бала бац, цу стагиг хьошо вац хӀетио, Тумсос хӀун боху хьайон? Вайна шариат ю боху республика. Республика шариатский ю боху. Юха шаьш и шариатский, я вопрос делчи, да, по шариату зерташ дӀадаха деза боху цо тӀаккха. Цо конкретно именно салафизм бен, и ваххабизм бен цо йоцу, цо хьарам вай цӀа оццул. Иштта дӀа ца дахийтал, къонахий бац аьлла хеташ ву йолу аьлла да, цаьрга дуьйцуш волу сагига хьаъа. Цара хьуна сразу деш ма дац, уже конфликт. Уже конфликт ма ю кеччинца. Уже, да, чуть, конфликт ма ю. Да, вот именно, гӀулч латийта уже. Да, вот. Да. Делла, ца, суна бан, делла, бан. Борз, хьо цхьаннах летар волуш вацара. Са ма гатдайша? ЧӀогӀа са гатда аша. Шу уже скрытый ваххабист хила моьтту суна, ши цӀахь берш. Са гатбеш. Хила со ма со хӀунда хуьлуш ву, сай, примерно, сай муха бу со, са гу дийцина, ша дика дийцина, сай. Хуй, ас бо. Аса-м точка боху дон, шариат дуьхьал ву. Точка дег вац. И хьо российский арми ю, цигахь пока самогатти хьан паргӀат и хьо. Со бая? Нормально дон. Точка дег вац иза. Российский арми ю, цхьа хьун, цхьа опасность яц хьун. Нормально дон пока. Со ух Россия, суна тхочи да. ТӀаккха самогатти, эш шух чу хьадехкина кхузахь цхьа, тхуьга цхьа дуьйцуш, тхуна цхьа. Тхуьга цхьа, хӀума цхьа навязывать деш ма вац сон, нийса кхета ма вац сон, Дела борз. Аса просто дац, и ца хуьлу, яла ба. Точка дег ву кхуза, чу цхьа вахтаре, чу валс. Под защитой армии России вон, самогатти, боху цуьнга. Дела, хила лууш. Тхайн лаамца Ӏаш ма вац сон, со ма вац сон, сайн лаамца, ане цунна тхо кхунна цхьа а защита оьшу Ӏаш ма вац сон со. Цхьа доцу туьйра дийца еза шуна. Дийца, Деллахь дийца, француз. А, дика ду, Деллахь аьлча. Так, дӀайохуьйту вандар. Лакха лаьмна тӀехь ву со лаьтташ, сайн тайпана цӀе кхоьллина. Бицлур бац суна сан дайша. Ямарто йий яц ас царна. ХӀуъа мах белчий, сайн дай-мохк со хӀокхахь ву.